Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла массеран. Тахана вайн 8-гӀа февраль бу, 2023-гӀа шо. Шуьца Орци Аслан, канал Реалити. Канал, бакъдерг дийцича, тахана вай Human Rights Center Ичкерия ду, хӀунда аьлча вай важа Реалити царна кӀиран забанить дина ду, ну, царна шина-кхаа дийнахь вай юха цу канал тӀехь хир ду. Салам от уйгура, салам, салам, всех витаю. Друзья, сегодня стрим на чеченском языке, так что, кто хочет учить чеченский, присоединяйтесь. Марша вогӀийла шаверг. Марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Так, Секрет, Довиле, ва алейкум ассалам, Хамзат, гражданин Ичкерии, Адам Польский, Леди и все остальные, да, марша догӀийла шу шадерш. Салам, уйгур, салам, брат. Так, сейчас я бы там вуллушехьа, вай Украинехь долу хьал дуьйцур ду вай цхьа жимма. ХӀинца цхьа сахьт, кхо сахьт хьалха аллигатор бохуш долу вертолёт чудаийтина Делан къинхетамца Украинехь. Красный аллигатор бохуш дац, К-52 аллигатор бохуш долу вертолёт биттина Делан къинхетамца. Кхин и лелар дац, нахана зенаш деш. Кхин и лелар дац. ТӀаккха юха таханлерчу ханна хӀинца генеральный штаб Украины цара 13 сахьт хьалха чу йиллина информаци. Цундела цу тӀехь и вертолёт дац, цундела вертолёт кхо сахьт хьалха бен чу ца даийтина. 430 муьжги охьавиллина дӀадаханчу суткехь. Кхо танк юхийна, пхиъ боевой бронированный машен юхийна, кхо артиллерийский система юхийна, пхиъ БПЛА чу яйтина, йиъ, кхо автомобильный техники цистерны, цхьаъ специальный техники юхийна, Делан къинхетамца. Иштта хьал ду. Делан къинхетамца муьжги Украинан тӀелетта болу уьш охьаоцуш бу. Ну, шуна ма-гарра, дӀадаханчу суткехь дукха ца яйина, 430 бен ца вийна, амма иза иштта приблизительная цифра ду, дукха бу уьш охьабоьхкуш а бу, Делан къинхетамца. Так. Салам алейкум, Асан. Шестого чу бохучу хенахь мичахь вара? Юха цомгуш ду теша шу? Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум, марша войла, Аслан, Аллах Дала Ӏалаш войла. Ва алейкум ассалам, вайнах, марша хьо войла. Массо а дойла вай Дала Ӏалаш. Так, Питер Вольф, ва алейкум салам, шаверг а марша войла. Такс, такс, такс. Таханлера вай стрим русня масийтта декъа юкъара йолуш ю. И ю тӀаккха вай цӀа йолу мобилизаци юьйцур ю вай. Шайн елахь информаци мобилизаци яг хьан язъе, хьан хаийта, хӀун ду хьал, муха ду, мила дӀавуьгу, мила дӀавиган, дерг хаийта. Шайна хууш дерг хаийта. Иштта ду хьал. Такс, собар делаш, жиммал. Россия масийтта декъа юкъара ю аьлла, карта ду. ХӀинца суна хьалха ду хӀара карта. О карти тӀехь юьйцург Кёнигсберг бохуш йолу Калининград да, немцашна дӀакхочур йолуш ю. Китайни, Японини юкъара йолуш ю, Дальний Восток йолу агӀо. Центральный Азиатский республика бохуш йолу территори тӀехь цигахь и ша болу юкъахь йолу вай Окху стримана превью олу цунах, сурт дуй цу тӀехь лаьцна долу. Цу тӀехь и диллина ду шуна и карта. Центральная Азиатская Республика аьлла юкъара йолуш ю, тӀаккха Ичкери, Кавказ аьлла дӀаязйина ду цу карти тӀехь. Ичкери, Кавказ аьлла дӀаязйина ду. Шинна а хӀордан, Каспийский, Чёрный морен выход хир йолуша, иштта Дала мукъалахь, Россия юо юхуш. И план ю шуна, и план лечкъош яц шуна, март дуьйна да и карт, Кирилл Буданов бохуш ву-кх, Главное управление разведки Украины, главный разведчик, военный разведчик. Цуьнан пен тӀе хьалтоьхна ду и карт. Цо и ша дийца а дийцина и видео оцу канал тӀехь, Human Rights Center Ичкерия оцу канал тӀехь ю и видео, цо къамел деш интервью луш. Цундела хьал иштта ду шуна, кӀентий, йижарий, вежарий. Иштта ду шуна хьал, цундела кийча хир ду-кх шу, кечлур ду-кх шу. Са болх шуьга дӀахаийта ду шуна, шу кийчам бар ду шуна цу хӀуманна. ТӀаккха юха а шу, дан комментарий юьйш вай. Юха цу теман юхадогӀур ду вай, Дала мукъалахь. Асан, хьо мичахь вара аьлча, свидание вара аьлла цаьрга коротко. Мегар ду, леди, мегар ду. Так, анархист дика ма дерш, нохчий йижарий-вежарий дика мел дерш. Россия будет наш загородный огород, 1100%. Аслан, что стало Минкаилом после вчера? Он жестко обратился к Закаеву и ихней банду, так сказать. Сегодня я смотрю, удалён канал и все видео. Знаешь, Аслан, какой-нибудь новость? А, ца хаьа суна, Адам. Ца хаьа цунах дерг, со цуьнца связехь воцу дуккха ю. Так, вообще со хӀун аьлла гӀертаре, хӀинца, вай, аса кхин цхьанна а туьйшалла дийр доций, иштта сайгара, цхьа хӀума аьлла гӀертара со. Кхин цхьанна декъа аса туьйшалла ца до шуна, сайх жоп дала делча, дукха гӀуллакх долуш, дукха дуьнен чохь шех жоп дала делча. Цундела суна Микаил дуккха ю связехь воца а ца войза, иза а кхиберш а. Аса обязательно на горе Нашха. Дала мукъалахь, секрет сервис, Дала мукъалахь. Ассаламу алейкум, аш волу, Аслан, брат, Дала Ӏалаш войла, Дела реза хуьлда, ва алейкум ассалам, Мухьаммад Полат. Массо а дойла вай, Дала Ӏалаш, марша хьо вогӀийла. Адам, хьо, ва алейкум салам. Могуш-маьрша догӀийла сан хьоме нохчий йижарий-вежарий. Так, ва алейкум салам. Добрый вечер. Что вы можете сказать про сепаративную Абхазию? У нас сегодня стрим по-чеченски, поэтому навряд ли вы поймёте, что я скажу по этому поводу. Салам алейкум, ассалам. Ва алейкум ассалам. 6 числа интересно, хӀунда ду те цара, Аслан, хӀокху кӀирнах хӀоьттуш ду-кх цаьрий. Ну, шайн цхьа хир ду-кх леладеш, цара шайн цхьа генара цхьа хӀума хуьлу церан вайнах, генара цхьа доладеш цхьа хӀума хуьлу. А, хьо 6-го цигахь вара, а, хӀара дара бохуш. Бакъдерг дийцича, суна хӀинца биргала, 6-гӀа августехь вари дага ца догӀу суна. Вайнаш гӀали чу 6-гӀа чу баьккхара, 6-гӀачу августехь чу баьккхара. Со цу хенахь юьртахь вара. Юха я цу дийнахь охьавеара со, я шолгӀачу дийнахь веара. Цундела цхьа жима прокол хила мега церан, ну, неважно, цара аса хьааьллачхьана, сан цӀарах, ас 6-го со цигахь вара хьалха стримехь а хаьттара цара соьга, хӀинца а хоьтту. Шайн цхьа хӀумаш хир ду-кх кхара луьйчуш леладеш. Ну, суна тӀехула дӀабохуш ша берш, ас массарна а тӀера иштта хьалагулвина дац, массарна а тӀера дӀаделла ас царна. Шайна луург дан а де, ве а ве, ваккха а ваккха, сийна цӀарах вага а ве, шайга далахь наг санна. Ши копеек мах бийр болуш вац со муьжгашан бохбеллачарех. Муьжгашан бохбеллачарех, кхиболчарех сайга претензия шечаьрга боху ас вообще дац. Так, имни сера, сайх жоп дала делча, доккха хӀума ду бахьа, Дела бахьа, Рим, хьуна бакъдерг деза. Дукха наха дац, дукха атта тийша а тийши, Дела, дагахь дерг дӀадиллина хӀума доцуш хир бу кхош олий, дӀатоьшалла до-кх ас, Дела, нохчий хилча, нохчий боху еза цӀе ю. Ош тамашийна нах бу шаьш берш, тамашийна бу. Шаьш хӀун дуьйцу а ца хаьа. Оккхазахь как раз оха Facebook чохь гина цхьа и дара суна. Ал Швондари, и цхьа чу баьккхира-кх уьш, профессор Преображенский волчу, уьйр «Собачье сердце» кино чохь. ТӀаккха цигахь и диъ ду лаьтташ, цхьа газеташ духкуш, цхьа кожаный цхьа плащ йоьхна, иштта нах бара-кх уьш чу баьхка. Цигахь иштта тахана гина чӀогӀа вийлина со. Нельзя недооценивать тупых людей, собравшихся в большие группы. Цундела иштта хьал ду, недооценивать бан мегар дац. Иштта хьал ду. Тахана тоже чӀогӀа хаза кхаъ бу шуна. Украинехь, Кривой Рог бохучу гӀалахь, Джохар Дудаевий, Хьамзат Гилаевий, Ваха Арсановий цӀарах урамаш цӀераш текхна, Делан къинхетамца. ТӀаккха цхьацца болчара олу, Ваха Арсанов иштта вуй, там, Докка Умаров вуьшта вуй бохуш, цхьа белла болу нах буьйцуша, цхьа нах бу-кх вайн бойла. Иштта цу хенахь Докка криминал варий, хӀарий, важий бохуш. Цхьацца хӀумаш дуьйцу-кх. ГӀазотехь дӀа а кхелхина, шен са а, шен дахар а, вахар а, ша долу дуьнен тӀехь мел долу хӀума охьадиллина болу нах, цхьа Турцехь дачанаш юй, Докки эцна. Цу чохь мила Ӏаш ву ца хаьа суна, Докки дачи чохь. Иштта цхьа хӀумаш дуьйцу кху наха, дац, цхьа тамашийна хӀумаш дуьйцу кхара, цхьа цӀена бала гӀерташ, цхьа массарел а дика хила гӀерташ бохуш. ТӀаккха велла и, дӀаваьлла и, цуьнгара мел чӀогӀа хӀуъа даьллехь, всё, он искупил вину кровью, и велла цуьнан кинчик дӀакъовлаелла. И а ца вуьйцуша, муьжги бийца, ФСБ йийца, ва кхин вийца, хӀинца а вайна ца елла шуна маршо, хӀинца а боккха болх бу шуна Украино толам баьккхинчул тӀаьхьа, кхин цул тӀаьхьа бан безаш болх бу шуна, Украино шайна боккхуш бу шуна и толам. Цул тӀаьхьа вайга боккха болх бу шуна бан безаш. ТӀаккха юкъахь Ӏедал къийсарх бен кхин сан цунах цхьа кхетам ца го, Ӏедал къуьйсуш, цхьа, ну, и цхьа группу людей объединить ца дар дац, кхетам боцуш болу наха. Цунах йоккха проблема хуьлуш ю. Цундела, тхан Ваха Арсановигара хӀара даьллийрий, Доккигара важа даьллийрий, кхин хиллийрий бохуш. Цхьа хӀумаш дуьйцу кху наха, чӀогӀа тамашийна хета суна кхара дуьйцург. ХӀинца ваххабист ву боху Докка, например, Докка ваххабист ву, цхьа хӀун яа динарг дина Дудаевс, например, оцу тюрьмашкарий, оцу Россияра мел волу жоьлга а, бандит а, тахана бандит а ма къонах саг ву. Иза Россия, Советский Союза тухуш Ӏуьрчу лелла волу саг, соьга хаьттича, и къонах саг ву. Россин зе мел деш верг, соьга хаьттича, цо нийса деш ду. И къонах ву бохург дац сан, но и зе деш вала уже иза достойный человек ву иза, по крайней мере, доьналла долуш саг ву иза. Кхин хӀума дац, иза боьха саг хила мега, убийца хила мега, кхин хила мега, тайп-тайпана хуьлу бандиташ, криминал. Но, по крайней мере, как минимум, доьналла хила деза цуьнан, хӀунда цхьацца болу нехан доцу доьналла дуй, и доьналла долуш чекхволуш. ТӀаккха Дудаевс хьан цӀа кхайкхина, хьан цӀа дуьйла, шу оцу дуьйладеллачул а шайн къоман дуьхьа къахьега аьлла. ТӀаккха хьан цӀа а баьккхина, шайн цӀахь, ну, шайн гӀаскхашна дуьхьал тӀом беш, гӀаскхашна тӀехӀоьттинарг, гӀаскхашна гӀо динарг, гӀаскхашца цхьаьна ваьлла вайн нохчий дойуш, бойуш, вайн нохчий цӀий муьйш, цунах ахча доккхуш лелла болу нахера а цхьацца криминал лелийна. Я это не одобряю, одобрять дан йиш яц иза тахана. Ну, иштта хан яра-кх иза, зама яра. Цул тӀаьхьа масийтта шо даьлла, Докка тӀом бина, Докка дӀакхелхина, Ваха Арсанов санна къонах дӀакхелхина, кӀезиг къонахий бу тахана, кӀант ша вий а вуьйцуш дуй, просто багара ши дош аьллачарна волуш волу Ваха Арсанов, просто ши дош, ша Масхадовна дуьхьал ву, ша Ичкерина дуьхьал ву, ша нохчий, ну, короче, ичкерица вац ша аьлла, ши дош аьлла, шен сайи, шен кӀентан сайи сохранить дан йиш йолуш волу сага, и ца олуш ша дӀакхелхина. Тахана кӀезиг нах бу-кх и эр доцуш. Тахана шен кӀант шена хьалха унижать веш, хьийза ницкъ беш, пытать веш, шадерг цу деш хенахь, просто и ши дош аьлла. Юха цул тӀаьхьа хӀинца и кӀант хьийза ца вайта дац, ша валарам, ладно, ша валарам проблема яцара. Вуьшта дӀа тӀекхаьчча дац. И ца олуш, велла волу сагана олуш верг, цуьнгара хӀуъа дийлинехь а, цу нохчийн къоман ямарт хила вац иза. Цу нохчийн пачхьалкхан ямарт хила вац иза. ТӀаккха дукха хӀумаш дийлина, массаьрга а дийлина, тахана ша верг а нийса вуй, ша верг а гал ца волуш вуй, я нийса хӀума ца дой аьлла дац. Долу, гӀалта а долу, кхин а долу. Но Тахана дийна бу, хӀинца и ваххабисташ буй, Арсанов ваххабист варий, Док ваххабист, Док ваххабист вацара, Арсанов, мелла и хӀумаш алсам долуш вара, Док абсолютно простой парень вара, короче. Тахана бу Сирия, тӀемаш бина бу, хьа а баьккхина кхузахь бу, Украинехь бу, церан цӀе багах ца йоккху цхьаммо а. ХӀинца ша хӀума олуш, Док хӀинца а олуш, ваххабист вуй, тӀемало вуй, хӀара вуй бохуш. Царна ала, цара жоп доьгӀур ду. Живого льва, мёртвого льва может любой пинать. А попробуйте живого пнуть. Вот и эр дара ас, и хӀумаш дуьйцуш болчу нахе, дац. Так, да, всё, и дӀаделира, дальше доьлху вай хӀинца. Ва алайкум ассалам, массаьрга а ас хьаэцна шуна салам. Чу вогӀун волчуьнга, чу веанчуьнга, массаьрга. Нийса боху, Аслан. Так. Спорт регион 95 Чечня. Хьажа, са ваша, хала ца хеташ, 95 а дӀадаьхча дац. ЧӀогӀа желанный гость хир вара кху канал тӀехь дац. 95 вайн муьжгаш елла номер ю. Хала ца хеташ. ЧӀогӀа йогӀуш яц цунна нохчичуьнгахь. Ша шена тӀе озина номер ю хьуна концлагерехь вайна елла йолу. И чӀогӀа йогӀуш яц шуна вайгахь. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Так, дальше тохар вай. Аса олуш верг ю боьхамаш. Да. ЛадугӀуш ву Аслан. Так, Хьамзат. Правильно, Аслан, да хранит тебя Аллах, всё будет Ичкерия. Ихняя политика, мы туда не влезем. Да. Аслан, принцип управления поверженной Германии — это хорошая аналогия будущего России с главной скрипкой в лице украинского народа. Анархист, хьан хетарехь, югославский вариант хир йолуш ю кхузахь ерг. Ша дерг цу тӀе догӀуш ду-кх. Дуккха хан яра ас и подозревать до, цу тӀе догӀа, иштта цхьа хета цу хенахь хьалха, Марти Ахтисари бохуш вара-кх финский президент бывший, иза вара иза, цу тӀехь болх бинарг по Югославии, трибунал да аса. Цуьнан связи вийлахь йижара со. Короче говоря, иштта хьал ду-кх. Иштта хьал ду. Вот, в этом направлении хир болуш ду-кх иза. Не как Германия, а как Югославия, да? Аслан Лорс, ва алайкум ассалам, Аслан, марши, могуши, хьо вогӀийла, са ваша. Аса олуш верг боьхамаш, да. Да, мол, это хорошая новость, Аслан. Конечно, все мы разные, но если заглянуть в душу, то редко появится искренний с душой человек, тот, кто пожелает своему народу мира и процветания. Кто не уважает, но, извините, тоже вашего не. Аслан, живой бохар дац, живой пёсин баьхьар бац, муьшкаш я иштта нах. Боледес. Вообще на корню дю. Тахана муьлхачу ворда нехь дӀавац, нехь дӀавац боху ду теша, Мустан. Асан, почему я не могу найти тебя в YouTube? Чеченка Сима, хьо руснехь яла, сан каналаш забаненный ду. Ас мел деш дерг массо а агӀо шуна ма хаьара, цхьацца болчарна ма хаьара, новкъарло ян гӀерташ бу. Цундела хьо Россия ялахь караеш яц, я хьан YouTube чохь лаьтташ, Россия лаьтташ далахь. Если у тебя там в настройках Россия стоит, кхин страна хӀоттий, всё, тӀаккха проблема хир яц цунна. Так, так, так. Да, сейчас в данный момент транслируется этот эфир YouTube. Да, Чеченка Сима, этот эфир транслируется на канале Human Rights Center Ичкерия. Human Rights Center Ичкерия. ХӀинца вай нах кху чуьра ара ца валлехь, вай модератор хьайн аьтту балахь, YouTube чу а валий. Цу чуьра ссылка нац вай ялахь, иза кхосса вай TikTok чу. Вай эфир TikTok чохь ю шуна, YouTube чохь ю шуна. Аса VPN царна бен гӀуллакх ца хуьлу. Вилпесо, вот, гӀуллакх ца хуьлу боху шуна, VPN ца хилча дуй, специальный программа ю, и хьан адрес хуьйцуш, иштта бен чу ца карайо боху шуна сан канал YouTube чохь, Россия. Цундела, Дала алш войла, Вилпес, ларлолахь. Иштта хьал ду шуна цундела. Новкъарло чӀогӀа я Казахстане. Казахстане лахьа цхьа проблема хила ца еза, цхьа проблема хила ца еза. Кхин канал ду, Чеченка Сима. Не важа вай реалити долу канал. Human Rights Center Ичкерия канал ду. Важа забанить дина, цара жалобаш язъеш, чӀогӀа тӀетойъана уьш. ТӀаьхьара оха шина-кхаа кӀирнахь Новый год доладале тӀетойънийра уьш. Жалобаш деш, сайн цаьрца перепискаш еш, волуш вара со, жалобаш дина-кх цара суна, доцца аьлча. Цундела, иштта хьал ду шуна. Да, вот ссылку прошу, для меня не могу найти вас. ХӀинца вай нах чуьра ара ца ваьлла, хир ю кхин тӀаккха. Аслан, ХРС блок тоьхна яц хьан основной канал санна. ХРЦ, Human Rights, хӀара яц боху я блок тоьхна? Ну, Вилпес тӀаккха, хӀара открытый дуй хӀара Human Rights Center, вообще без проблем хьажалуш вуй цуьнга, аьлла соьга, хала дац хьайна. Хьо Дала алш вага. Хьо, юмш, дика-м дацара вай шуна, дийцар дац. Аслан, неужели тогда эти люди, которые воевали в Сирии, они станут управлять Чечнёй, как ты думаешь, Аслан? Ну, суна ца хаьа, кто будет управлять, хьовсийша, вай управлять, да, будет тот, кого выберет его величество, господин чеченский народ, Джохар Индайн. Цундела, Сирияхь хиллехь, миччахь хиллехь, тахана, вай цхьа нохчий ма дуй вай, вай цхьа берт а деш ду. Вайна юкъахь гӀаьскхи ца хуьлий, вайна мотт карийр бу, вай берт а догӀур ду. Всё, муьжгаш связи гуй, и дӀаваккха веза вай юкъера. Исключить ву иза, кхин дӀаверг проблема яц шуна. ГӀаьскхашна тӀе болх бина вуй иза, гӀаьскхашна тӀе болх беш вай нохчийн къоман зен дина вуй иза, всё. И сага под закон люстрации. Люстрация боху, и расстрел яц, и чувалар дац иза. Иза ограничение в правах ду. Уже соответствие, цуьнан Ӏедал балха ваха йиш яц, цхьацца ограничениеш кхоллакх цунна. На время, цхьацца еш на время хуьлу. Иштта хьал ду. А мила хир ву, это нам решать. Вай Ӏад Ӏай, цхьа хӀума ца деш. Тогда мы ничего не решаем, да, вай кара хӀума дац. А посмотрим, да, муха хир ду. Так, а то испугаюсь, что здесь в Казахстане тоже забанили твой канал. Ага, нет. Казахстане яц. Югославский вариант в России невозможен, потому что 100 миллионов русских сразу невозможно будет изгнать из национальных республик. Это сложный, длительный вопрос. Изгонять бан безаш ма бац уьш. Уьш шайх болча Ӏад ма буй уьш, Дальний Восток хуьлийла уьш, Сибирь хуьлийла уьш, Кавказ хуьлийла уьш. Цхьаммо изгонять бийр болуш а бац. Просто Ӏад бу-кх уьш. Вай уьш ма даций, вай адамаш ду. Вай международ дуьненан юкъара низам лардеш нах ду, вай адамалла йолуш нах ду, вай гуманизм олуш долу. Цундела вай бийр бац де, вай уьш хьийза бийр бац, хьо гӀазкхи варий, хьо там кхин варий бохуш, вай цхьаннига хӀума бохур дац. Бехк бу я бац, и бен цхьа вопрос дац цигахь лаьттарг. Всё. Хер се дика ю аса. Всё, значит, болх беш хила. ТӀаккха вай кхин иза пока, суна страйк еана цу реалити канал тӀе. Может быть, тӀаккха вай кху тӀехь совца мега вай. Кху тӀехь совца мега вай тӀаккха, окху канал тӀехь. ХӀунда аьлча, важа уже суна цхьа страйк еана, цара кхин ши страйк яа, канал полный забанить дийр долуш ду навсегда. Шайла видеош я йойтуш, цхьа новкъарло ян мега цара. Цундела и хир доцуш агӀо вай, вайш канал сохранить дан, может быть, ша вега а кху сехавала хьовсур ду-кх вай тӀаккха. Раскручивать йийр ю-кх вай хӀара канал. ХӀара TikTok а ду тӀаккха. ХӀара TikTok ю чӀогӀа дика развиваться деш хьайогӀуш. ХӀунда аьлча Россияна новкъарло ю, ну, Россиян проблема ю-кх хьан хетарехь, пока хӀара забанить дина дац, хотя дуккха жалобаш яздина цара суна, хӀокху TikTok тӀе. Цундела постараемся хӀара канал Human Rights Center раскручивать деш хӀума дийр ду-кх вай. ТӀаккха, может, цига кхин дийгӀа а дойр дац вай хӀара канал сохранить деш, Россия кху пока болх беш хилча, Ӏаддуьтур ду-кх вай. Но суна цхьа кета даийтара хӀунда цара хӀокху Human Rights Center тӀе, что запрещен. Ну, суна билггал ца хаьа, хӀара канал дара иза, я кхинаг дара сайн. Масийтта ду сайн уьш. И цара яийтинарг хӀара ду бохуш вара со иццалц. Югославский вариант подразумевает разделение по национальному территориальному признаку. Да, но это не значит, что надо всех, кто проживает, этнических, там, выгонять той или иной этнической принадлежности. Болу нах аьрба бийса, ага, из дац. Вайн ду адамаш, ду хьоьга хаьттача адамаш, дац цхьа а Европе, не все на пособие живут. Со ца кхийтара юзера аьлларг. Так. Кто из народов Северного Кавказа хочет независимости помимо Ичкерии? Тахана гина суна буквально Турцехь гӀалгӀай диаспора независимость еза шайна бохуш, Турцехь къамел деш цхьа группа яра цигахь. Иштта хьал ду, ну, хӀора ду-кх вайна. Не все живут на пособии. А я что сказал, что все живут на пособии, со ца кхийтина. Соьга боху. Вайн ду адамаш ду. Вайн ду адамаш ду, хьоьга хаьттача адамаш дац. Со ахьа хӀун дуьйцу, шу чу а догӀуш, цхьа цумаш ма дуьйцу аша суна. Суна ца хаьа шуна, шу боху. Так, если ты начинаешь разочаровываться в людях, боху, не пугайся, ты на правильном пути, дуьйн. Йовза дика ю. Йовза дика ю. ТӀаккха цхьа кхаъ ду, тоже цхьа кхаъ новость ю-кх. Керланаш ду-кх. Германехь теракт ян гӀерташ хилла, отравляющие веществош применить деш. КӀиран дийнахь, тахана хуьлу-кх иза, кӀиран дийнахь. Цхьа саг, боьрша саг хьалаьцна, Северная Рейн-Вестфалия бохуш долу латта тӀехь. И хилла йоккха масштабный теракт кечъеш. Массовое отравление ян гӀерташ хилла иза, дӀовшанца, цианиди, рицинни бохуш долу. Рицин входит в разряд оружия массового поражения, боху. Личность подозреваемого не раскрывается. Известно, что ему 36 шо кхаьчна ву иза, гражданин Ирана ву иза, живущий в маленьком городе Кастроп-Рауксель на западе Германии, принадлежащий к радикальным течениям ислама. Полиция помимо обвиняемого задержала ещё одного человека. Во время визита полицейских он находился в квартире вместе с иранцем. По сведениям газеты Bild, федеральное ведомство по уголовным делам держало подозреваемого в поле зрения на протяжении нескольких дней. Информация о подготовке теракта поступила от дружественной спецслужбы. И бохург ду, рицин бохуш дерг герз ду, это оружие массового поражения ю. Хи чу таса гӀиртинчух тера ду и, молуш долу хи дуй, цу чу таса гӀиртинчух тера ду и, дуккха а нах бай. Хьан хетарехь, цу тӀехь лаьтташ гӀаьскхий бу. Русский террорист, хӀунда аьлча Иран хӀетта-ветта гӀаьскхашийн доттагӀа ю. ТӀаккха иштта цхьа полезный идиот хила мегар, может быть, ша хӀун леладо а хууш, цхьа полезный воцуш, цхьа действующий цхьа террорист хила мегар. Бакъал Ӏелавина, цхьа дурачок хила мегадац, дуккха а ма ю иштта дурачкаш, шаьш хӀун лелайо а ца хууш. Немцошна хӀунда ма ца хаьа суна хӀу хӀинца радикальное течение ислама ву бохуш дуьйцура, но хӀара хӀинца немцоша шу дина радикальный, хӀинца мусульманаш кхана гӀо болба, со кхеташ вац, хӀу дина бусалба нах бойуш бу, я бусалбачу нахе харц вуьйцу, я бусалбачу нахе ламаз ца дойту кхара, я бусалбачу нахе бакъонаш хийдо кхара кхузахь. Шайн ден дукъан тӀе ваша бетташ. ХӀара гӀаьскхашна луъург деш, ара а болуш дац, кафирш бойий, хӀун яхьа динарг йойий бохуш, ара а йовлий. ХӀара гӀаьскхашна луъург деш, Кадырово Шольцан наезд йо, Анна Лена Бербок бохуш йолу тхан министр иностранных дел, цунна наезд еш Россия ю, дийнахь буьйсанна оцу гӀаьскхи каналаш тӀе охьахуьйшина, цунна цхьа ала гӀерташ бохуш, тӀаккха хӀинца Украинан окху Германияно герз а луш, массо а агӀо гӀо дан дела, хӀинца массо а агӀо хӀинца цхьа зе дан гӀерташ ду. Кхул хьалха шуна ма хаьара, кхуза Германехь цхьа революци а яьккхина, цхьа Ӏедал хийца гӀерташ, Ӏедал захватить дан гӀерташ, тоже цхьа теракташ еш, цхьа движение гӀерташ бара, уьш а гӀаьскхашца связанный бара, цхьаъ россиянин, россиянка яра цигахь, цаьрца царна связной хилла хир ю цаьрца. ХӀинца хӀара иранский ву, цул хьалха со кхуза хьавеана дуккха яцара, кхин кхо-диъ шо хьалха ду иза, пхи шо хьалха. ГӀаьскхичо Челябинскера гӀаьскхи вара, Винергольд бохуш фамилия йолуш, русский немец ву, я хьавеана кхузахь фамилия хийцинехь. Цо футбольный команда эккхийтара, автобус эккхийтара, Дортмунд Боруссия бохуш йолу, кхеран самый ю бохуш ерг. Цо записка кхоьссара, ИГИЛ ю шаьш Иракехь, аша шуна а динарг, эскарш, войскаш долу дела. Кхеран ву Германия, ву эскарш ду, кху ван веана, кхеран футбольный команда ца эккхича. Ну, гӀаьскхи варх доцца аьлча. Цул хьалха хилларг а тоже цхьа суьйли бу, кхуза хьа а боху, суьйли бу, дагестанцаш бу. Не вай, вай гражданаш. Ала цхьа муьлш бу ца хууш болу, цхьа сброд ю хьа а йогӀий, маьждигашхула буьйлабелли, мажош охьахецций, хӀунда кафирш ю, яй езий боху. ХӀара нах кхузара я дӀагӀо шаьш хьадаьккхинчуьнга, я шаьш охьаховш дале, шаьш Ӏаччага Ӏатта, короче. И вара теракт йина цхьа автобус тӀехь Рождество, кхеран праздникана, грузовик тӀе а хиъна, цхьана Ӏарбочо тӀе машен тоьхна, нах байара кхузахь. Базар баьккхина шайн Рождество арабевлла болу нах байара. Уьш байчу хенахь, цуьнца связанный иза Берлине маьждиг чу оьхуш хилла и накъост. Цуьнца связанный цхьа суьйли вара. Вина Башкирехь вара иза, Уфа вина вара иза, ша дагестанец бара, цхьа аварец вара, ца хаьа суна, дагестанец вара иза. Этнический дагестанец, хӀун национальность ю, ца хаьа суна, иштта яздина дара цигахь. Дуьйцург хӀун дара, дуьйцург хӀун дара. Уроженец чеченской Чечни бохуш вуьйцуш ву. ГӀаьскхи канал ду, Ост-Вест бохуш, цхьа боьха, ФСБ-но финансировать еш, цхьа боьха фашистский цхьа гӀаьскхи каналаш ду кху чохь, ну, хӀинца дӀасовцийна оха, хӀинца дош хьа ца олу цара, Делан къинхетамца, церан бетӀуьргаш-м совцийра оха. ХӀинца уже нохчаша дош олуш верг вац, вайга хьовсий дика ла а дугӀий, ала мегар ду шаьш, я мегар дац шаьш аьлла, кхузахь, кху Германехь атта олуш дац. Ну, цхьацца провокацеш лелира кху Германехь. ХӀинца Елена Кнор бохуш яра цхьаъ. Цо я еана, охьахиъна, пайхамар иштта а ву, Делера салам хуьлда цунна, пайхамар педофил, вай ца олуш хӀума ца дитар-кх пайхамаре. ТӀаккха дӀакорзахбевлла, дӀайсакхийса йолаелла и голосош, ас масийттаза дийцина иза. Голосош корта баккха беза, ши бӀаьрг баккха беза, мотт баккха беза, хӀара дан деза бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу. Делан къинхетам, иза и волна иза биттаелла вайга. Цхьа Делан къинхетам хьалха баьлла, хьалхе среагировать дича-м сбить ца до цу волнано, дуй цара, и церан провокаци чекх ца йолу. Цундела вай сема хила деза, хьовш хила дезаш дац, массо а хӀуманна сема хила дезаш ду чӀогӀа, дуй. ХӀинца цара террористаш йолаелла кхузахь. Дала кхел кхаьнна еш дуй, уьш полезный идиоташ хир ю уьш, шайн гӀуллакхана аре лелаш цхьа хӀумаш хир ю-кх. Так. Вы тот раз сказали, что все живут на пособии. Я не знаю, я не могу такого сказать. Я, может быть, оговорился, у меня бывает такое, если я много что-то говорю, читаю комментарии, и гӀалат долу соьгара нагахь. Ас ала йиш йолуш хӀума дац, ну, ас аьлла, значит, ас нийса ца аьлла иза. Ну, суна дага ца догӀу ас, сказал, что все живут на пособие. Все я не имел в виду. Может, ас цхьа группа юьйцуш а йолуш, царех аьлла хир ду, и группа ехаш ю на пособие. Например, цхьа хӀума ца деш, буьйлабелла йилша, иштта цхьа цума аьлла хила мега ас. Цундела ас аьлла, нийса ца аьлла и. Ша вега хуьлийла дац пособие тӀехь Ӏаш, кхузахь болх а беш, деша а доьшуш, шайн гӀуллакх деш бохкуш. Дукха суна ма хета, суна ма лаьа дукха бац уьш, но гӀарчӀ аьлла бохкуш нохчий бу кхузахь. Делан къинхетамца, Дала сий дойла иштта шен хӀума дӀакхоьхьуш волу нохчичун, цуьнан Дала аьтту а бойла. Цуьнан вукхеран ша вега ца войла болх бан аьтту болуш. Вайнаш ма хилара, Делахь ма хилара, дисоло хьуна дайна цу юкъе цхьа кхаъ лаьцна ма бой цуьнца, вайнаг ма хилара цаьрца. Добрый вечер, добрый, Заира, добрый. Буьйса дика йойла, Дала везийла, Алина. Аса соьга ца кхоссало хьуна, ца хаьа суна. Мегар ду хӀума дац. Как мне можно поговорить с тобой личку? Напиши мне, напиши мне и поговорим. Хамзат, ассаламу алейкум, алейкум салам. Поэтому я хотел сказать, но вы заблокировали меня. Так. Ассаламу алейкум, Чечен 95. Чечен 95. Ва алейкум ассалам. Хьо марша вогӀийла. И 95 дӀадаккха дукха вагӀиг. ХӀунда хилларг бу. Ассаламу алейкум, муха. Ва алейкум ассалам. Далла бу хастам. ЧӀогӀа дика ву со. Как никогда чӀогӀа дика ву со. Так. Националисты не будут спрашивать, а будут грабить и убивать. Ну, вай цунна закон хила ма деза. Кремлёвский ФСБшный след. Мел вазне цхьа шеко яц, и террорист ма вуй ца, из кремлёвский. Я уже давно, короче, подозреваю, да. Аса, вот увидишь, гӀант къийса буьйлур бу хьуна лаьсте баьхча. Ну, вай къийсар цаьрга, адам. Вайн хӀун ду? Шайн гӀант къийса, шайн луъург дахьар цара. Вайна баш бац уьш. Так. Аса, вай цӀа использовать йина бохуш, ма хеза суна биооружие через воду, после чего было очень много женщин в больницах, теряли детей. Абсолютно точно, мел азни, дукха вай юьхьӀаьржашна тӀехь йина эксперимент ю, отдельно кӀенташна тӀехь йина ю, школашкахь, цхьана школехь ца хилла иза, масийттанахь хилла иза. И случай хилла, юха стерилизация, короче, еш. И план йолуш дина ду-кх, чтобы цу бераш тӀаьхьа йихир йоцуш, иштта цхьа лелийна болх бу цара, цу тӀехь бинарг. Но лечение нийса я ма еза, юха хӀун деш хилий цара? Иза ма дуй чӀогӀа важный момент. И юьхьӀаьржий гӀо хуьлуш, охьа экаш суна именно юьхьӀаьржа лаьцна цхьа случай хезна хаьа суна, цхьа со свидетельством, с человеком, с потерпевшим, ша дерг а долуш. Цара шаьш юха, шаьш лечение йийр ма ю аьлла, Ростовехь вайн меттигаш а елла, я Минводы яра, я Ростовехь яра ма цунна, Ростове дӀа а буьгуш, царна под наблюдением, как болезнь протекает, вайна уьш лечение дӀабуьгу моьтту, а уьш ша царна наблюдать дойтуш бу царна. Представить дайша цара вайн тӀехь лелийна эксперименташ. ТӀаккха цу гӀаьскхашца муха хир ву? Цу гӀаьскхашна муьтӀахь муха хир ву цара вайн тӀехь лелош дерг? Вай кхачо гӀерташ ма бу уьш, е нах, е. Муха хир ву аьлла, иштта царна юххе а ваьлла тӀом бан, цара тӀом бан ву аьлча, тӀом бан муха гӀур ву? Церан герзахь буьйна муха дуллар ду? Церан погонаш тӀе муха юхкур ю? Просто ойла еш, боьрша саг ву, къонах саг ву бохуш ма вуй, герз буьйна дулларг, погонаш тӀе ухкуш верг ша чӀогӀа, хӀунда аьлла динарг ву ша шех, цхьа бабулаш саг хила везаш ву-кх иза. И тухий, и хӀума деш дерг, вай цара хьийза дарий, иза бохуш а дац. Просто цара вайна тӀехь специально еш йолу эксперименташ хьовсийша цара лелийнарг. А хьа а балийна кхуза, кхуза хьа а балбина Европе. Лечение йина тобина нах а бу. Оцунах, оцу лазарах кӀелхьарбойла дуй. Баха ма безара шайн бехаш. А иза и хӀун ду? Иштта хьа а балийна, иштта лечение йинарш бац. Иза фиксировать дина ма дуй царна йина йолу лечение. Значит, против нас применялось химическое, биологическое оружие. И оружие вай кхана лам кхел еш хенахь Меркель тухур йолуш ю. Вай царна кхел йийр а ю, Дала мукъалахь. Так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Омаси. Аслан, юха дийца а начале эфира дуьйцуш хилларг. Мегар дуй, цхьа собар дийла ас, ю дӀадуьйцур ду. Цундела ма ду вай массо а агӀор образованиеш я дезаш ду, къамел дац. Аслан, я не могу писать. Ну, хьажа са канал ду YouTube чохь. Цуьнгахь Аслан Арцуев а набрать дича Reality Human Rights Center Ичкерия ю. Цигахьа хӀора видео кӀелахь са e-mail ю. Цу e-mail тӀе язди. Я хьайн Facebook елахь, Facebook чу ял а яздича, цу YouTube чохь ю ссылка и на Facebook, и на массанхьа а са ссылкаш ю. Иштта язди. Так. Аслан, Аслан Лорс мои комменты удаляет. Не может быть, Аслан Лорс ца йийр яц. Аслан, ма йийла цуьнан комменташ удалять. Отправителям. Здесь написано секрет сервис. Ахь айхьа удалить дина аьлла. Цхьа комментарий го суна удалить дина. Кхин Аслан Лорс ахь удалить дина цхьа комментарий суна гуш яц суна. Удалить динарг суна гуш хир яра. Аслан Лорс иштта вац суна дуьйгӀна. Теперь я ему тоже не доверяю. Витла, суна вой шуна. Ури, суна вой шуна. Я вижу твои комментарии, Ури. Ха, суна гуш ю, Ури, хьан комментарий, шайша гуш ю суна. Цхьа а хьан дӀаяьккхина комментарий суна гуш яц. Свобода, сел мало, Ури, сел мало. Так, Аслан, как вы думаете, Аллах справедлив, то, что уничтожает Ичкерию? Спасибо. Конечно, Аллах справедлив. Цхьа шеко йоцуш, конечно же. Аллах и уничтожение Ичкерии, справедливость Всевышнего Аллаха и уничтожение Ичкерии ни ровным счетом никакого отношения друг к другу не имеют. Есть другие обстоятельства в этой жизни. Ичкерия, к тому, что мы понесли потери, вина в том числе и наша, и той силы, которая была против нас использована. В первую очередь, этой фашистской, вонючей твоей России. ШолгӀа дерг, Ичкери, я по-русски скажу для свиноподобных, которые мне такие комментарии пишут, что Ичкерию не уничтожили. Ичкерию нельзя уничтожить. Ичкерия — это идея. Идею нельзя уничтожить. Вы можете убить всех людей на этой земле, и кто носители этой идеи, и пройдет 50 лет, допустим, родится парень, который вообще через 50 лет только родится. И он поднимет это знамя этой идеи. Поэтому все остальное, все, что вонючая фашистская Россия, которая с Божьей помощью, справедливый Аллах с его помощью разделит на несколько частей, и свиноподобные фашисты останутся не у дел, да, а Ичкерия жива, как ты видишь, не надо 50 лет для того, чтобы родился носитель идеи. Мы все последователи свободной, независимой Ичкерии. Кто здесь наблюдает, кто меня не любит, кто не смотрит меня, нас десятки, десятки, сотни тысяч. Поэтому, а достаточно одного человека, чтобы Ичкерия не умерла. Поэтому вы пролетаете как фанера над Парижем, да. Ты вопросы пропускаешь. Имею право. КехӀат ца далар хӀун бахьана ду 90 шарахь суна? И суна ца хаьа, иза кего деза, Абдурахман. Вахий, ан хьажа хьош хӀун бахьана ду? И суна ца хаьа, и хӀун бахьана ду. Именно так. Вы очень последовательно излагаете. Спасибо. Аслан, Россия ведь колония США, давно известный факт. Но ты повторяешь русский фашистскую ложь. Россия не колония США, к сожалению. Так, о, здесь зашли эти, да. Аслан, все нас уничтожают: одним в сторону русские, другие в сторону ваххабисты. Да, ну надо не давать себя уничтожать. Надо думать, нужно заниматься. Болх бан беза-кх вай, хӀей вежарий, йижарий. Я не знаю, чем тебе помочь. Надо смотреть твой вопрос. Тебе нужен адвокат. 19 шарахь хьуна кехат ца луш Ӏийна, хьан адвокат воцуш хир ма вац, хьайн адвокатаца дагавала веза, который знает твой вопрос. У нас есть писатели, которые пишут книги о том, что происходит сейчас, документалку, чтобы это сохранилось для потомков. Мне очень это интересно. Мел аз де, бакъдерг дийцича, оцу хӀуманца цхьа жимма ледара ду вай хьал, вай шаверг цхьа гена ваьлла, бан бу вай цхьацца историкаша, цхьацца хӀумаш дуьйцуша, ну, цара хьалхалера заманахь дуьйцу, оха заманахь дерг а дӀаяздеш, сохранять деш нах бан бу, например, сан Facebook ю-кх шуна иза, ас сайн ма хуьлу ша дерг а хуьлуш йолу событие чуйилла хьожу со, юха тӀехь вуьшчарна хир ю-кх олий дац. Так, все всегда против всех применяли, применяют биологическое оружие, и с этим ничего не поделаешь. А на Россию можно будет повесить всех собак, и своих, и чужих, но это ничего не изменит. Анархист, ну почему так? Вай чу бухкур бац вай уьш. Вай жоп доьхур ма ду. Вай цӀераш, фамилияш йохуш хьа а карабеш, и нах жуьпе узийр ма бу. Так, мечтаю собрать достаточный материал, чтобы написать книгу подобного формата, но знаний очень мало, и не знаю, где брать настоящую информацию, а не фейк, без пафосной пропаганды. Мел аз де, иза йоккха проблема ю, вай хӀун проблема яра хаьий хьуна, даже элементарно вай Ичкерин становление поэтапно и яцара-кх вай. Представить дайш, за всё это время выложить йина доступ яцара-кх вай. Вай конституция яцара, цхьа аферисташ бу вайшин, шаьш варш буй, шайгахь хӀара дуй бохуш. И шайн луучу историю переписывать деш. Но вай цу тӀехь болх бан беза-кх вай, хӀораммо, хӀуъчо, шен цу тӀехь корматалла йолчо, мел аз де. А иштта, хӀинца, например, болх бан луучунна, хӀинца вайн гӀо дан луучунна, пресс-релиз язъян, вайна иштта цхьа гӀо оьшура. Например, хӀинца кӀирнах цкъа цхьа хӀуманна ас объяснить дийр дара шадерг а, иштта цхьа жимма гӀо дан лууш верг вуй, накъосталла дан лууш верг. ЙоӀ яла, кӀант вала, бе вац, яздан а хууш жимма кхетам берг вац, хала цхьа а хӀума дац. Просто систематически цунна цхьа жимма цу тӀехь кӀирнах цкъа, иштта цхьа суна язъеш гӀо деш хилча, ас доккха баркалла эр дара, Дала мукъалахь, тӀаккха Далла хьалха дика боккха мела а хир бара аьлла хета суна. Цундела шайн луучо присоединяйтесь, Ӏама а, просто зрительш ма хила. Зрительш хили, лайк хӀоттае, всё, дӀадаьллара аьлла, Ӏад ма е. Болх бан беза, хӀораммо шега далучул вклад ян еза. Вай диннарг бен хир дац шуна. Вай диннарг бен хир дац шуна. Кху Германи цхьа дай бу шуна лаьтташ, ларъеш дуй, массо а хӀуманна тӀехь. Правовой, массо а агӀо хӀума яздеш, сохранить деш, лардеш, Ӏалашдеш, иштта вай а хила деза. Кто нарушил, под суд, да, Ури? Я бы могла, Аслан, я занималась писательством. Отлично, мел аз де, тӀаккха суна хӀинца, у меня к тебе разговор, де он. Хьо, хьо доьлчу хенахь, окху бухахь йолу, язйина, я хьайн Facebook ялахь, Facebook чу язъе суна, мел аз де. Просто мне нужна информация и начало. Иза проблема яц, ас хьуна вуьшта хуьлуьйтур ду хьуна. Хьан Facebook юй, мел аз де? Хьайн Facebook ялахь соьга Facebook чу язъе, я цхьа e-mail тӀе язйича а мега суна. Как можно наказать Австрию за этот беспредел? Суна ца хаьа, Абдурахман, шадерг а кего деза, разбираться надо, боккха болх бу иза. Джо Байден в первую очередь должен был извиниться за своих предшественников. Джо Байден сен вуьйцу теша? Кладя гӀо дайша суна. Аслан. Самокритично. Мегар ду, мела, со хьуьйш хир ву. Так, я тоже, так, Аслан знает, что и как будет. Я тоже раньше не верил, Аслан. Ну, потихоньку, потихоньку, Дала мукъалахь, результат видно, Аслан. Баркалла, Адам, баркалла. Аслан, у вас есть фонд? Нет, у меня нет фонда. Так, Аслан, вай оьрсашкара жоп доьхуш хенахь по количеству ца олуш, а по процентам де деза уничтожил 40, 30 процентов. Иштта олу вай, иштта оле, ну, вийна волу сагах де ма деза. Просто нахана кхетам хилийта олу ас иза 30 процентов от числа наших граждан вийнарг ва ма вуй, ткъа 10 процент. ТӀаккха нахана 300 тысяч аьлча хӀинца тахана Украине ма байни, оццул нах тӀаккха хӀинца церан миллион саг хьалхур ма дуй, обострением Украине хуьлуш ю, хир йолуш а ю. Просто по нарастающей эскалации чӀогӀа хир йолуш ю Украине. Хьагарехь дуй, Дала ма хуьлийтийла, но хьагарехь хир йолуш ю. Иштта хьал ду. Цундела, цундела олу ас и, нахана вай мел вийна, мел доккха зен ду вайна хилларг олуш. А иштта ма судехь 300 тысяч бохург ма фамилеш, цӀераш, да, са иштта ши массеран ца хила дукха хӀума хир ма деза цигахь. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Аслан, Конституция чуьра у нас поменяли в 2002 году. Многие теперь на него. Какая у тебя позиция? Хьовсийша, и Конституция чуьра и поменяли в 2002 году бохург, тӀом буьйцучу хенахь, шайн цхьа хӀума нисдан гӀерташ, цхьа низам тӀебаккха гӀерташ, цхьа хӀуманах кхета гӀерташ, цара бина цхьа болх бу. ТӀаккха иза хӀинца, цу тӀехь фактически вай Конституция хийцина цара. Цара основной статьяш Конституции хийцина цара. Цара вайгара, къомийра, хьуьйгарий, суьйгарий бакъонаш хьаэгӀа, вай кхаж тесча бен харжа йиш яц. Власть, источник власти. И Ӏедал назначать деш дерш вай ду. Кхийтий шу, хӀора нохчи ву, шен 18 вуй вай, до 18 лет дуй вай, совершеннолетие, шен право избирательное право цуьнан, бакъо ма хиллинехь, цу хенахь дуьйна да, вай хӀора нохчичун ду и Ӏедал. И ю цуьнан хазал, и ду цуьнан мерзал, и ду цуьнан дикал. Тахана тӀом баьлла вайн. ТӀом баьлча, вводится военное положение, и ввести йина ю военное положение. Суна шадерг а ма-дарра дийца ца лаьа суна, хӀунда аьлча кхузахь къовсамаш хир болуш бу, ткъа къовсамашкахь сайн шаьлла аргументаш ас охьайоьккхур ю. Но всё равно вай кхузахь хӀара кегари ца хилийта, хӀара хила дезаш, ну, цхьацца хӀума дийца дезаш ду хӀара шадерг а. Тахана военное положение йолуш хенахь, некоторые статьи Конституции не действуют, некоторые законы не действуют. Кхийтий шу? Тахана сага вен бакъо яц, кхело решение ца йича, независимо Ичкери. Ас пример ю шу, масал ду шуна ас далош дерг. Тахана боьдуш тӀом болуш хенахь, цхьа а кхел яц цигахь, цхьа а хӀума дац, гӀазкхашна тӀе болх беш вуй аьлча, дӀа а боьлхий, саца олу, ца сецча, вер нисло, иштта волу саг. Масал ду ас просто далош дерг. Цундела цара еш ерг преступление юй? Ю, мирное время йича. Военное время йича, законный хӀума ду цара деш дерг. Военный хенахь, государство. Иштта болх бу, военное положение ввести йинарг. ХӀинца Россия военное положение ввести ма йинехь, Россия Ӏачарна гур ду и болх муха бо цу военное положениено. Конституция перестаёт работать. Но и бохург дац, Конституци, цхьацца йолу статьяш цуьнан дӀаяга, цхьацца долу хӀума дӀадага, что и Конституци вай бух хийца беза цуьнан, суть хийца еза цуьнан. Хьайий, сайий бакъо ю и кхаж тасар. Вайн тешнабехк хуьлу цунах мирное время использовать дича. Кхийтий шу? ТӀаккха наха просто хьал цхьа хаза тай, цхьа ца кхеташ болу нахана, царна иштта цхьа хьийзеш, цхьа тӀулгаш юьтчий, цхьа хӀумаш леладо. Вай дуккха цхьацца недоразуменеш, ошибкаш ю. Суна 2002 года йина йолу Конституци, суна и незаконно хета, законные действия ю цара йинарг, церан бакъо яра и дан. Как они имели право такие решения принимать, но они не соответствуют закону в мирное время и Конституции. Цундела тӀом дӀабаьлча, а тӀом ма хӀинца бан ма бац вай, цкъа тӀом беш дац вай. Цундела вай хӀара ша болар кегари вайн юкъера, вай ша болар кӀур вайн юкъе хьойзан бола, иза дӀабаккха, я предлагаю вернуться к Конституции первой редакции 92 года, 12 марта 92 года йолу вай Конституци, вай юхадаьккхича, иза единственный Конституци ю вай, при которой мы избирали президента и парламент. Аслан Масхадов, Дудаева хаьржина вай, первый созыв парламента а хаьржина вай, цу Конституцица. 97 годехь цу Конституцица Аслан Масхадов хаьржина вай, второй созыв парламента а хаьржина вай. Цул тӀаьхьа хилларг вай цкъа вуьйцуш гибридный тӀом бара. Вообще с 94-го суна и цхьа тӀом хета. Ши тӀом олу вай цунах. Иза хӀунда олу вай? Вай толам баьккхина дела, и толам цуьнан мах ца хаьдба, и мах цуьнан охьа ца баккха, аса а олу, ши тӀом бу. Ма-дарра аьлча, и цхьа тӀом бу ша берг. МостагӀа цхьаъ ву, методаш цхьаъ ю, ша дерг иза ду. Просто эскар ара а даьккхина, нах вербовать бина, чу шайн агентура, шайн разные, шайн жоьлгаш, палла чу а яийтина, вай дальше болх а бина, вай дискредитировать дина, юха шолгӀа чу баьккхина уьш вайн. Уже открыто чу баьккхина уьш. Цундела ши тӀом ала мегар ду цунах, ну, цхьа тӀом лара мегар ду иза. Иштта сложный ма ду яра ша дерг. ТӀаккха и ша дерг вай дӀадаккха, вай цхьана хӀуманна берт даккха, вай 92 годе Конституция хьадаккхар и нийса хета суна. 2002 Конституция хьадаккха гӀерташ берш, уьш шаьш Ӏедал ду бохуш болу нах бу. Уьш Ӏедал дац, Закаев Ӏедал дац, суна-м дац и Ӏедал. Цхьа а легитимность дац, цхьа а преемственность власти близко а дац. Мила ву преемственность власти доккхус дӀаделла цуьнга? Хьовсийша, преемственность власти хьаьнгахь юй, легитимный мила вуй вай? Доккхуса шен назначить вина Абдуллаев, хӀинца шайна дагадагӀа делаш, цӀе йицдакх суна цуьнан, рыжий волуш, варкъ вай цхьа вице-президент варкъ и доккхус хӀоттина, шайна цӀе дагадагӀа язъеш делаш, коьртачуьра хӀинца меттехь лаьцна суна, даг ца йогӀу суна. Вице-президент вар дада олура цунах, цу вай тӀемалоша цхьана видео тӀехь, дада олу кхунах бохуш иштта. Байара кхуьш, 11 саг вийра кхуьш цхьана меттехь. 11 винца, я ошибаюсь, может быть. Ингушетия яра территори тӀехь ракеташ туьгӀан, и йоккха цхьа бомба туьгӀан, дӀакхелхара кхуьш, Дала гӀазот къобалдойла церан. Абу Суфьян, Абу Суфьян олура цунах, фамилия Межидов яра, яхцин рыжий маж йолуш вара кхиза. Вот, и вара вай вице-президент. Докк дӀаваьлча, иза доккхел хьалха дӀавелара, иза президент хӀотта везаш вара. Всё. Вот преемственность власти. Остальное это всё абсолютно не соответствует действительности. Цхьа а вай Ӏедал дац шуна. Дац преемственность власти. Дара и Ӏедал вай хила ма-деззара хилларе. Ну, иза дуьтур вай. ТӀаккха и ю преемственность власти. Вот. А тӀаккха Доккса хӀун дина? Доккса ша Имарат Кавказ дӀа а кхайкхина, ша президент Ичкери волчара дӀаваьлла иза. Нагахь санна цо дина хуьларх, цо Кхин позиция президент хӀоттийна. Суна ца хаьа, хӀоттийна, ца хӀоттийна. Я надеюсь, что, ну, невозможно и ца хӀотто, ца дан, дац? Ша хӀуьттаренна и дар, хӀуьттаре йийр йолуш нах ма бацара уьш, ша долу хӀума кху некъан охьадиллина болу нах. Цундела вай, например, вице-президент хуьлар-кх, и ву вай власть, и ду вай закон. И ду, связанный доцуш. Но иза йоккха система ю цигахь. А остальное, чтобы хӀинца хӀара ша болу хӀара кегари, кӀур бац, шадерг вай кега ца байта, вай ши президенти, ши парламенти, оцу Конституци 92-го года хаьржина ю. Всё, вай оцу тӀе даьхкича, оцу тӀехь вай даьхкича, вай Конституци ма юй, вай Дудаев волуш хенахь, вай массара а реза а долуш, шозза президент хуьлуш, шозза парламент хуьлуш, даьхна ма дуй вай цу Конституцица, многие не отдавали отчёт это, ну, иштта даьхна ду вай. Вот оцу тӀе даьхкича вайна юкъахь цхьа неразбериха хир яцара аьлла хета суна. Даже 97-м году вай йина йолу поправка яра цу Конституци тӀехь, цунна реза вара со. Но в 2002 году ега военное положение вести йинчул тӀаьхьа ега, это уже дац, тӀом бац хӀинца. ТӀом болуш хенахь цхьа хӀума лийр дан. ТӀаккха хӀинца тахана шаьш Ӏедал ду, 2002 годе даккха деза вай бохуш, уьш муьлш бу хаьий шуна? Уьш бу мы решаем. Хьоьгарий, соьгарий, вай массаьргарий Ӏедал хьа а даьккхина, источник власти хьа а яьккхина, оха дийр ду решать бохуш берш бу уьш. А суна ца лаьа сай добровольно сай власть дӀаяла суна ца лаьа. Вай Нохчийчуьра массеран а власть ю. Цундела оцу тӀе юхадаккха деза боху. ТӀом буьйцучу хенахь ма дӀаелла вай цаьрга. ТӀом бу, опасно ду, уьш тӀом беш а бу, им виднее. Им виднее. Аса Имарат Кавказе на поддерживать. ХӀунда аьлча Докка виднее ему. Докка сан президент ву, хӀунда аьлча хӀара дуккха кхуза гӀурт болуша. Аса Масхадов вина поддерживать. Цул тӀаьхьа Абдулхалим вина поддерживать. Цул тӀаьхьа Докка вина поддерживать. Потому что и са законно са президенташ бу уьш. Цул тӀаьхьа Докка самоотстраниться дича, цо ша Ичкери Ӏаддаийтина, ша Имарат Кавказ кхул, ша окху некъа тӀехь дӀавуьйту цо аьлча, кхеташехь суна, делахь, хӀара хӀун ду теша кхара лелош дерг, тӀаккха сан президент ву-кх иза, сан хьалхаваьлларг ву-кх иза, тӀаккха цуьнан гондахь болу гоно мага а магийча, дӀалелаш стаг ма ву иза, тешам болуш. ТӀаккха всё, суна мегаш ву и. Кто я? Я рядовой гражданин. Моя задача сайн Ӏедал поддерживать дан. Всё, потому что я мог бы осуждать, мог бы там реза хилий, ца хилий, бохуш, цхьа хӀумаш дийца, мирное время. Ара а волчу митингаш йийр яра аса Доккин дуьхьал, Дала гӀазот къобалдойла церан массеран. Мирное время. ТӀом болуш хенахь цаьргахь ю и полномочияш. Церан дӀакхоьхьуш ду и шадерг. Доккас Имарат Кавказ кхуллуш хенахь, я цо цхьа а цу Ичкерин дина гӀо болх а бац. Просто ша кху Ичкерица кхин цхьа а хӀума дац, шена гондахь берш, суьйлий, кабардинчий, черкеший, кхин къоманаший, гӀалгӀай, нохчий кӀезиг бара. Уьш хилча, хорошо тогда, ша дальше дӀагӀо кхара тӀом аьлла, цо дальше тӀом дӀабаьхьна. ГӀаскхашна зе дина цо. А хӀун дан деза тӀом буьйцучу хенахь мостагӀчунна? Зе дан деза. И деш варий, и вара. Всё, он прав. А то, что там Ичкерия, там флаг, печать, архив, дуккха документаш хила ма деза, президенте передать деш ма ду уьш, штандарт, флаг ю, изий, шадерг, как официально Ӏедал ма дуй. Нагахь санна цо дина хуьлар-кх вай, шен вице-президенте цо и гӀуллакх дӀаделла. Всё, у меня вопросов нет, и ву сан президент. И ву преемственность власти. Остальное всё это просто ерунда, доцца аьлча, дац. Цундела иштта ду кхузахь долу хьал, вай хӀинца 2002 аьлла, хӀара нах вай иштта, мегар ду 2002 тхо тӀе тов аьлча, вай бакъонаш дӀало вайга. Причём и со дӀаяла реза ву сай бакъонаш, Доккига яла реза ву. Муьлхха цӀена нохчичуьнга вуй, цӀена волу нохчичуьнга со дӀаяла реза ву. Со Закаевна дӀаяла реза вац. Закаевна шен гондахь гуллина гона а со реза вац. ХӀунда аьлча со ца теша цу гонах. Соьга гӀаскхашна тӀе болх бе баьхна го бу иза. Кхин а дуккха хӀумаш ду цу юкъахь, юкъадийлина а, гучудийлина а. ТӀаккха цундела суна ца лаьа цу нахе сайн бакъо дӀаяла. Ас лур ю, Доккига лур ю, Докка санна волчуьнга лур ю. Ну, лур яц ас Закаев санна волчуьнга, сайн бакъо дӀа. А 2002 вуй, со Ӏедал дац, сан Ӏедал дац, я хир а дац. ГӀаскхашца маза беги, гӀаскхашна дуьхьал веги воцаги, это не мой Ӏедал. ГӀаскхашна дуьхьал вуй, цӀена хьавеана вуй, ахча а ца дууш, рицкъ ца дууш, тӀемалоши, хьакъ ца дууш, вай къоман хьавеана вуй, всё, базару нет. Хьо со президент ву, хьайн дӀагӀо. Со хӀума дийш вац. Со рядовой саг ву, со просто вай цхьа жиммала, вай цхьа жимма меттах дахлур дацара теша аьлла, кхин сайна га а ца гина, а я суна хӀума хууш а ца хилийра хӀенахь хе. Соьгара гӀалат даьлла ас, аьлла ас уже, сайгара гӀалат даьлла, со сайна къинтӀера долу ас аьлла. Со, ас и Закаев поддерживать веш хина. Суна и цӀена искренне ву моьттара, суна шу кху Европе Ӏаш болу нохчашна юкъахь шун барт бу моьттара суна. Со Москва Ӏаш хина, вай арахь цхьа Ӏедал ду, вай цигахь нормально шадерг гӀарчӀаьлла ду аьлла моьттара суна. Суна моьттара цхьа самозванец цхьаъ ваьлча хина, аша и сацийр ву, шуьга и саца а лур ву, аша цхьа хӀума дийр ду моьттара суна. А иштта ца хиллийра суна, моьттуш дерг а генахь хиллийра кхузахь дерг. Со нах санна иштта Ӏевай, со Закаев поддерживать веш вацара, со Хьусайн Исханна вайза. Цо нормально вон ша, ой, цунна агент ву боху, цунна хӀара боху, Хьусайн аьлча. Вац, вац ца боху цо, и хила вайга сацалур ву. Всё, базара нет, Хьусайн аьлла, иштта волавелла вара со. Волуш хена. Цундела, да, я не знал, ас сайн ца хууг дӀабоху шуьга. Сан гӀалат ду, но суна хууш дацара. Ас суна хууш ца хилча, аша хьа а даьккхина соьга хьа ала дезара. Аса-м бехк боккхуш ца боху ас на самом деле. Шу цхьаьний бехк бац, хӀунда аьлча кхузахь дош аьлларг вуьйш ву, цӀера нах хӀаллакбеш бу, иза шадерг а хууш ду. ТӀаккха юха со санна, хьал, Россия Ӏийна, Россия адвокат болх а бина хьабаьхкина нах ма баций. Цхьацца хӀумаш лелийна бу вайна юкъахь. ТӀом ма боьха тӀом ма барий. Боьха тӀом бара, ирча тӀом ма бара, шадерг дара. ТӀаккха эцу нехан хӀума меттах долуш а сразу уголовный делаший, чӀирший, байарший, бисарший, хӀарий, важий олий, кӀур хӀутта. ХӀинца кхета со оцу хӀумашах. Оцу хӀуманах хӀинца-хӀинца кхета волавелла со, оцу нахах кхета волавелла со. Уьш простой тӀемало бу. Их задача сражаться. А политика лелош берш бара, хила безаш берш. Царна, короче, ша верг йистехь ваьлла Ӏаш ву. ХӀинца а бу йистехь бевлла Ӏаш, хӀинца а юьхь ца гойту. Ас цхьаннена бехк ца буьллу, шайна лаахь гайта, шайна ца лаахь ма гайта. Сан цхьаннена бехк билла, сан меттиг бац. Ну, сайн хуучу агӀо, Далла Дела гуш, цӀена искренне укх тӀехь дӀаваха гӀерташ ву со. Дала мукъалахь дӀаваха дагахь ву со. Цундела сайна хьагуш дерг, гина дерг ас дӀаэр ду. Суна вай къоман пачхьалкхан пайда хир болу агӀо эр ду, ала йиш ерг эр ду. Иштта хӀума ду, мегар ду, иштта ду шуна хьал, цундела со 2002 годе вац шуна, Конституци и цара принять йина йолу и хӀума, и низам олуш долу и закон. Иштта хьал ду. Дуй? Юха. Охьаховшан цхьа нах бу, Конституци яц, и низам ду и бохуш, аца гӀазкхи агенташ бу Курочкина. Уьш а иштта суна хьабаьхкина бу. Суна хьан тӀе а баьккхина, хьуна оьшучерг ша дерг оха до шуна. ХӀун оьшу хьан ала, хьайн идея, просто дош багара хьан ала, оха видеош йо хьуна, язйо хьуна тексташ, оха хьуна луъург до хьуна. Просто хьан идеяш бийта хьуна хӀума ца оьшу хьуна бохуш. Иштта суна лелла нах бу уьш. ТӀаккха уьш дукха подозрительный хилча ас цара дистанци лаьцна. Уьш хила Ходорковский, Модорковский, юха Закаев вара, дӀа а кхетта уьш шай ахча дийш бала, я гӀаскхин уьш иштта ма буй, ФСБ-н тӀе болх беш бала. Это их дело, да? Цундела вай задача хӀара хӀума кхетаво, дӀадахьа дукхар дац вайга хуучу агӀо. ДӀагӀур а ду вай, Дала мукъалахь. Так, давайте шу комментарий юьйш вай ца жима. Вот, Human Rights Center Ичкерия, вот, иштта яздина ю хьуна боху, вот, и вайна Дела реза хуьлда. Аслан Масхадов, ша кхин Закаев къобал ца во аьлла видео ю баха хьуна гиний ас YouTube чохь. Гина Закаевна, Аслан Масхадов воцург, цул тӀаьхьа веана волу Докка Умаров, иза ма вуй вай президент. До момента, пока он не сложил себя, вай пачхьалкх юхийна боху, соьга селхана къийсабелла цхьацца болу нах. Шаьш хӀун дуьйцу а ца хаьа цу нахана, просто шадерг Доккина тӀе теттачарна. Доккигара гӀалат ца дийла ца боху ас. Цо теракташ, например, шена тӀелацар видео гина-кх суна, например, цо оцу Домодедовехь. Теракт хӀун яда, мин ядинарг ца боху. Я полностью не приветствую это. Но и цу хенахь Имарат возглавлять деш, отдельный человек, он уже не президент Ичкерии. Ичкерин цо деш цхьа зе дац. Шена тӀера тахана со президент хилча хенахь, ас со дӀаволу президент волчуьра. Всё, суна сайн правозащитный организаци лело лаьа. Всё, со президент дӀаволу, ас зе диний вай Ичкерин? Ца дина. Ца дина. Всё, я просто ас цул тӀаьхьа ас сайн лаахь со террорист хила, со сайн лаахь каратист хила, сайн луъург де ас, Ичкерин ас деш зе дац. Цу Доккас зе ца дина Ичкерин. Пайда боцург цу Доккас шен дахар, вахар охьадиллина, цо дина цхьа зе дац. По крайней мере, хьалха цуьнгара гӀалаташ дийла уьш цо. Цул тӀаьхьа он уже там возглавил Имарат Кавказ, там какие-то там теракты, миракты, там туда-сюда, Имарат бохуш. Цо и леладар, это уже не касается Ичкерии. Ичкерин зе деш ма вац иза. И гӀазкхийша дуьхьал гӀолш ву, шега далуш дерг деш. Силу своих возможностей. ТӀаккха до этого момента, 2007, 2007 шо кхаччалца, Докка вай президент хилла ву, законный волу президент. Хаьржина вац иза, но после гибели Масхадова, Абдулхалима, иштта закону магеш ду. Это преемственность власти, это законно действующий президент ву на тот момент. Вот и 2007 год, и президент волуша, цо и Закаев, цу Басаев, царна массара а бийцина хилча, суна ца хаьа хьал цхьа тӀемало бу-кх, цу Закаевн гонда кхиберш, уьш и ца хууш а ма бац уьш. Уьш а бу, тӀаккха цхьа болх хир бу-кх цара лелош берг. Ну, сан цу хӀуманца кӀезиг бала бу. Мне это не интересно. Суна гӀаскхашна Россия йохаяри, ФСБ жоьпе озаяри, юха сан интерес. Всё, пускай кто хочет, шайн луъург дахьара, шен луучо, сан бала бац цу хӀуманца. Иштта хӀума ду. Так, у меня интервью, вы вообще, так, Аслан, Закаев бы карахь висина цхьа а ма вац, и хьалаваьлла гӀуллакх дӀакхеха. Дукха бу-кх просто чӀин воввал. Дукха бу-кх, кегийнаш бу кхеха безаш берш. Дац, кхин вацара аьлла, ваккха везаш вац вай. Иза дукха дийцина ас иза. Витар вай и волча. Ас кхин вийца везаш саг вац и. А, суна ца хаьа, Абаз, они работают на ФСБ или нет. Но Ходорковскийчуьнца связанный буй-м хиъна суна уьш. А Ходорковский комсомольский вожак хилла ву, иза ФСБ тӀе болх беш хилла ву. Я приостановил Чеченский Республика Ичкерия бохуш долу дешнаш суна нохчохь гочдер дацара ахь. Ты я представитель Чеченской Республики Ичкерия бохуш долу дешнаш суна нохчех гочдийр дацара. А, со ца кхета бохучун. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Я не напал на Россию, а они кто дал повод это сказать? Короче, со ца кхета шу бо. Так. Так. В любое время, что касается со мной, но сначала нужно с Асланом тебе поговорить. Так. Я сам из Казахстана. Я сын известного отца, да, ну, многие достойные люди я видел в Казахстане, которые очень любят свою родину. Я жил в Казахстане очень сильно. Так, ма дийца хьалаьцна, Адам, ма дийца хьалаьцна информаци, чу ца йиллар би дарба дац цо. Совершенно верно, мел хазне. Асан Лорс, я серьёзно настроен. Дела, иштта серьёзно настроенный нах бийза-кх вайн, мел хазне. Так. Надо искренне здесь быть полезной, что-то дать своему народу. Дела реза хуьлда, Мелазни, Дала дукха йойла. Вот, иза дара вайн дезарг. Так, только бы эти заказчики не пришли к власти. Я сомневаюсь. Те, кто воевал и работает в военной структуре, не должны стоять у власти. Наглядный пример Рашка. Конечно. Используйте свои гражданские права, отправь Англию официальное письмо с нужным количеством подписей с требованием прекратить с конкретными людьми переговоры как с полномочным представителем ЧРИ. А кто ведёт с ними переговоры, анархисты? А кто ведёт переговоры? Никаких переговоров я не вижу. Хьуна бакъдерг дийцича. Суна гуш цхьа а переговораш яц, цхьа шайн имитаци, цхьа цумаш леладо, цхьа создавать до. Цигахь муха ду хаьий шуна? Вай организовать ца до вай нохчийн къомо. Вай цхьаъ поддержать вай. Всё. И ву-кх легитимный, цуьнца дийр ду-кх считаться. Кхин цхьа а хӀума дац шуна кхузахь. Вайн юкъахь организоваться дан йиш йоцуш, и ца далуш дохуш ду-кх вай. И ца дайта гӀерташ вайн юкъахь беш болх бу. Хьан чубохкуьйтуш цхьацца блогерш, чубохкуьйтуш цхьацца политикаш бу бохуш болу нах. Это вот специально кегадеш ду иза. Ну, вай организоваться а дина, вайна боккъала нохчийн интересашца бала болуш, нохчийн къомаца интересашца бала болуш, вайн саккар вай, всё, кхин цхьа а проблема яц-кх шуна. Американо поддержать вийр ву шу, уьш лохуш бу-кх и нах. Бац шуна уьш Закаев лохуш. И ма хаьа шуна суна точно. Кхин ца хилахь, цара хьаьнца а бийр бу болх. Ши маӀа йолу шайтӀа дуй, цуьнца а бийр бу. Им без разницы. Главное, чтобы было гарантия. Но для этого нужно, чтобы поддержал его народ. Кхетий шу, къомо поддержать ван вийш ву. Мы должны двигаться только вперёд, бо Аслан. Дала мукъ лахь, Аслан. Используй свой граждан. Так, это было. Мы будем в стране смотреть, что они принесут, какой мир они принесут и на что они готовы ради народа. Мы будем со стороны смотреть, Аслан. Со стороны не надо, надо участие принимать. Пока рано двигаться вперёд. Но это тоже может быть. ХӀинца тахана ситуация хийцалуш яра аьлла, хӀара керчар ду бохург а дац шуна. Тахана Украину победа яьккхича, и бохург дац шуна, вайн толам цунах хилла баьлла лаьтташ бу. ХӀа, там ещё работа будет, ещё работа будет. Ну, иштта болх хир бу цигахь. Когда я тебе говорил про это, ты возмущался, сидя в Страсбурге. Легко и так далее. Вот, да, Страсбург, совершенно верно. Я был неправ, аьлла шуьга. Соьга цхьаммо комментарий язйира, ноября дара иза, дӀадаханчу шарахь. Суна хаьара боху, ас хьоьга яздира боху. Но хьо Закаевна дӀакхаьчча, суна, ас ша наблюдать деш вара хьуна боху. Хьо кхетий? Кхета. Значит, хьо ФСБшник вац. Хьо Ӏад виси, кхета а ца кхийча. Значит, хьо ФСБшник. Со вац шун ФСБшник. Бакъдерг дийцича, соьга олура, цхьацца болчара олура. Ну, до того разные нах бу суна, бойуш боцуш болу нах. Я же не могу верить всем, друзья. Аса. Так. Мы будем, так. Маршалла, Асланбек. Как только Россия развалится, надо тут в Европе жить и смотреть со стороны, что будет дальше. И там посмотрим, что будет, что готова нынешняя власть ради своего народа. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Так. Представитель, викал боху ду моьтту, хӀа? Ду, викал ду. Перевод боху цо, Аслан. ХӀу ца кхийтара вайнах, хӀу боху ду перевод? Так. Правильно, всё, поэтому я говорю, надо ждать, Асан, надо ждать. А, там польский. Надо ждать, конечно, но вай просто ждать деш Ӏийча, вай ловзийр ма ду, вай ӀийгӀийр ма ду, вай ӀийгӀа деш ма ду. Мел боккха кӀур бу кху юкъе баллаг. Хьовсийша, хӀинца вай цхьа гулла а дина, Нохчийчохь мобилизаци юьйцуш. Оцу мобилизаци нами тӀаме дӀаоьхуш ду. Кхузахь гулдеш ду, кхузарнаш вай Сири дӀаэгӀнаш ца тоьуш санна, кхузахь гулбеш бу Украине тӀом бан бан беза. Цигахь просто охьадуьллуш адам ду. Просто охьахьокхуш адам ду цигахь, дуй. ТӀаккха иштта тӀемаш а бац. Артиллери иштта боху бу цигахь тӀом, артиллерино беш тӀом бу. ТӀаккха вай оцу хӀуманна семуца просто ждать дар вукху хир дац, просто ждать. Цундела Ӏа ца деза вай, хӀе. Хьовсийша, вай нохчий муха къам ду хаьий шуна? Вай я цхьаммо дика дезаш къам дац. Я Дудаевс дуьгуш дацара вай. Дудаевс вайн некъ хьагайтина. И Дудаевн некъ бац, вайн нохчийн къоман некъ бу иза. Дикка хьекъал долу нах вовшах а кхетта, подумать дина, цара иштта, короче, иштта дӀабахьа безара аьлла, иштта дӀагӀуш бара и некъ. Цхьа Дудаев вацара цигахь. Дуккха а кхин хьекъал долуш нах бара ЖагӀарин юххе. ТӀаккха вай я индивидуалисташ ду. Индивидуалист боху, каждый генерал боху дуй. Вайн уьйшаг хӀун ду? Вайн некъ буй, вайн некъ а вайн маршонна тӀе кхочур болуш, вайна пайда хир болуш, вайна беркат хир долуш болу некъ бу вайн безарг. И некъ а вайна ЖагӀар схьакховдийна болу некъ бу. Вай цхьа а халифат е а ца еза, вай цхьа а шариӀат дӀахӀотта а ца деза. Вай, конечно же, вай бусалба а ду, уголовный кодекс тӀехь шариатский нормаш хила а еза, бусалба дин ларда а деза. Цхьа а шеко яц цу тӀехь, дукхах долу къам бусалба къам ду вай. ТӀаккха цхьацца берш вай бусалба боцуш бу вайн юкъахь. Аса-м нохчий буьйцу. Ну, и нохчий боцуш кхин къаьмнаш ду вайн юкъахь. Вай Нохчийчохь церков хила а еза, вай Нохчийчохь синагога хила а еза. Кхечу дин леладан луучун, шена и вай цунна маршо яла езаш ю цу нахана. Муьлха валахь а, муьлха вьетнамец и валахь а, калмык и валахь а, вай махкахь а, хӀоранна ший-ший дин ма ду, вай и бакъонаш яла езаш ю. Но вайна оьшуш болу некъ а, вайна на Европу, на Запад мы должны двигаться. Кхин выход яц. И бохург дац кхана вай оьшу. Ца оьшу. Вайгара пайда хьабалахь, иштта шайн пайда хьабаккха гӀерташ бу. Ну, вайна оьшу иза. Вайн технологияш оьшу, вайн образование оьшу, вайн медицина оьшу, вайн герз оьшу, в конце концов, вай защищать дан. Цхьана Калашниковца хӀумма ца дало, ца далой вайн гайтан. ХӀинца гӀаскхашна гойтуш ду, даже цаьргахь йолу танкашца а, пушкашца а хӀума ца дало. Цул чӀогӀа пушки, танки дуьхьал яьккхина. Цундела вайн технологияш йийца, хӀинца хьовсал Украине чу луш долу герзаш, царна луш йолу танкаш, царна луш йолу противоракетный система, ракеташ, и шарег вай хила йиш ю. Для этого нам нужно двигаться на запад. Кху дуьнен чохь кхоллаелларг хӀора чкъор иштта цхьа хан-зама хуьлу, эпоха олу цунах. И оцу заманехь хуьлуш ерг шен цхьа цивилизаци ю. Цхьана хенахь цивилизация майя хилла, юха римский цивилизация хилла, юха исламский цивилизация хилла, юха кхин хилла. Уьш дӀайовла бохург дац уьш. Они подъём хуьлу церан, юха охьайовлу уьш. Подъём хуьлу, охьайовлу, спад хуьлу. Тахана развиваться деш ерг англосаксонский цивилизация ю. Ша долу хӀума английский мотт бу дуьнен чу, английский, американский доллар ду кху дуьнен чохь, нефть духкуш, уьйцуш, шадерг лелош, технологияш, вай тахана къамел деш йолу YouTube, интернет, ша долу хӀума а церан ду, медицина церан ю, роботаш церан ю, ша долу хӀума ду. Оцу хӀуманна вай учитывать и хӀума ца дахь, это будет глупо, это будет во вред нашему государству. Мы можем договориться с Саудовской Аравией и сказать: «Саудовская Аравия, тхуна хьан лай хила лаьа, я ахьа бохучун тӀехь хила лаьа тхуна лай», аьлча новкъа догӀу нохчашна. Дика ду вай иштта, обидно ца олуш олу вай. Тхо Саудовский Арави, ваххабист, салафист, тхо реза ду цу хӀуманна. Мегаш дуй, тхо хьайца хуьлуьйтий? Цу вай мел сий до цу Саудовский Арави, ну, вайна хууш ду. Вай мел сий дина, вай мел гӀо дина, вайна хууш ду. Хорошо, олу цо, ладно, эца. ДӀадагӀийша шайн, мегар ду, оха тхай эца. Молла а во эцаш. Цо дуьйцург тхуна хьа а дуьйцуш каро, и шайн къоман дӀа а дуьйцу, шайн къам иштта бохучун тӀехь латтадий олу цо. Ну, цу Саудовский Аравии цхьа а цивилизаци яц. Цо дуьйцуш дерг шайн чохь ца дуьйцу цара, вайна дуьйцуш дерг. Церан ю танкаш Абрамс, Абрамс юй, Абрам бохуш йолу танкаш юй, танк. И танкаш ю цара, Саудовский Аравия, американский танкаш ю. База ю натовский, герз ду натовский, американский герз ду, в основном деш. И ша дерг а хилча, и ша дерг а Америкига доьхуш а бу и шайн нахе. Турция ю оккхал самый мощный, вторая, третья армия НАТО юкъа. Турция ю Америкига доьхуш, Англига доьхуш. Да, шайн интерес ю церан, шайн гӀуллакхаш до цара, но постоянно они, и мы заходим к Саудовской Аравии и говорим: «Ва, Саудовская Аравия, короче, иштта гӀуллакх дарахь тхуна, туда-сюда». Цу Саудовской Аравия Америкига доьху. Вай напрямую Америкига дехар гӀулли дац вайн, туркхошка доьхучул а, Саудовской Аравига доьхучул а, я кхечаьрга доьхучул а. Просто логика ю и. Просто элементарно дуьнен юкъара иштта хӀума дора, иштта сложиться ца дина. Вайна хӀун до уьш посредникаш? Американ тӀекхаьчча, Англин тӀекхаьчча, Европан тӀекхаьчча, вай территориально Европехь ду. Хьийжар, Яндарбиев хьийжар, дукха нах хьийжар вай, что пакистанец, афганистанец, вай Саудовский Аравиец, Катарехь вийр док, док бос Зелмах, эккхийтар Зелмах Катарехь. И вийнаш дӀабелар. Германино вийнарг хӀинца дӀаваллалц ву-кх, кхара вала мега, кхузахь нохчи вийнарг. Вице-президент по личному приглашению короля Катара пригласить вина волу Зелимхан вийнарг дӀавеллар. Вайна гира. Нету, вайна лаьа, вай-м цӀена ду, вай-м даггара лелаш ду, вай-м тийша цу хӀумаша. Дац иштта дуьне. Вайна луъург, вайн кхетам берг дац кху нехан, иштта дацара дуьне, чӀогӀа харц ду, чӀогӀа нийса дацара. Цундела ду и религи Ӏаддаийтан, лелае ди религи, дӀаяккха боху ма дац и, ларъе йиш ю и религи, къобалъе йиш ю и, тӀера иштта чан дӀа а йоккхуш, юкъехь кхиа а бина, и молланаша, и дин хууш болу наха, цӀена нах кхио безаш бу вай нохчий. Мы должны жить себе свободно, припеваючи. Цхьаммо трогать ца бе. Шайн спецслужба а йолуш, шайн пограничник а йолуш, шайн арми а йолуш, шайн полици а йолуш, шайн президент а волуш. А цара, царна и дин леладар маршо яла еза. Развивать дан и дин. Вот уьш боху беза шайна лаахь Саудовский Аравис молланашца къийсабала, цаьргара Ӏилма эца, царна и дӀадала а хьаэца. Ну, вай дан дезаш дац, саудовский подчинение дан дезаш дац. Вай дӀа хӀума аьллачу хенахь, вай дин олу вай, вай дин дуьйцу вай, хӀара олу, важа олу. А олуш дерг хӀун ду алийша, Египетера цхьа моллиг хӀоттар ду аша. Шуна хаьий вообще Египет хӀун пачхьалкх ю? Цара цигахь, церан хӀун система ю хаьий шуна? Мел джихад гӀаттина шайн дуьхьал, шайн Ӏедалан дуьхьал тӀемаш беш бу уьш? Бац. Уьш гӀазкхаш санна, цу египтянашалла дукха эскар чу а лаьллан. ХӀинца вайн нохчаш чу лаьллан, вайн нохчий боьрша нах, буьйна герз а доьллан, дуьхьал яллалла, оццал чохь гӀазкхий эскар ду-кх вай лаьтташ, лаьттан ду, Кавказехь ду, Нохчийчохь ду. Дуй? Эца Дагестанера суьйли бу вай Ханкала чохь, ша вега Дагестанин Ӏаш. Дукха бу. Ну, и вай и шадерг лелаш Египтехь дан ма дац и. Цхьаммо чулаьккхина цигахь американский, китайский, французский эскарш дац цигахь, шай египтянаш бу уьш цигахь. ТӀаккха вай олу, оцу цхьа молла ву, цхьа шайх ву, валлахӀи, дика ма ду и, валлахӀи. Цхьа а шеко йоцуш, чӀогӀа дика ду-кх и, дӀагӀо, дийца, къастаде, къовса, в споре рождается истина олу. Дукха дика ду-кх иза, и дин дийцар, иза, цуьнан хазаллан, цуьнан дикаллан тӀаьхьакхиар. ЧӀогӀа дика хӀума ду. Дуй? Ду. ТӀаккха получается, вай и дин дуьйцуш а долуш, политика юкъе ма даладайша иза. Политика юкъе цхьаннен интересно дац иза. Хьалца мила ву церан, Сиси ву церан, мила ву оцу Египтехь ву. Цуьнга даладайта политика. Цо дала ма ца до, ца даладо, ца даладо. ТӀаккха аша ма даладайша, тӀаккха вай цхьа дуьйцучу хенахь, и нохчи а воцуш, гражданин Ичкерии а воцуш, хьуна мила ву а ца хууш волу саг, цхьа хӀун а динарг молла ву Саудовский Аравехь, туьрмахь волуш, я цхьа хӀун а динарг Египтехь ву, я цхьа Сирехь ву. Сири хӀун пачхьалкх ю ца хууш дара вай хӀинццалц. ХӀа? Самый большой перевалочный пункт продажи оружия Советского Союза и России хила ма яра, КГБ ма яра цигахь шайдерг управлять деш. Церан чисто Советский Союзехь санна система ма яра, цигахь маршо яа ма яцара Сирия. Иза Египтехь дац. Ахь хьайн молла хьо дин дийш валахь, хьо дин лелош валахь, дин дийца, политика ма йийца, ма Ӏамабе нах баха. Дуьненан юкъара низамца. Хьайн динца дийца, цхьаммо хӀума ма ца боху хьоьга. И дин ларде, иза Ӏамаде, и хьайна довзийта, хьо Деле ма вуй, хьуна юкъахь йолу юкъаметтиг ю. А нисдан дезаш ду. Ша верг Дудаевс элира, шаркъ дӀахӀотта деза аьлча, шаркъ дӀахӀоттийр дара вай, кху чохь мел Ӏачун дукха болчеран почти массеран куьйгаш, кортош да дийзар ду-кх вай, бусалба нах мичара бойур бу вайна? Ва иштта ца хилча, хӀан-хӀа, илла-билла дӀахӀоттийр ду бара, гӀуллакх ца хуьлу. ТӀом болуш Доккас лелийнарг, Асланас лелийнарг, кхин хӀума ду совсем. И это абсолютно другие вещи. ТӀом болуш хенахь адам меттах даккха, кхин хьан цхьа а хьуна орца ваьлла саг вац, тӀаккха ва соседний дуьнен чуьра хьан цхьа вогӀур вацара теша, ца веара вайна. Редко цхьаъ, шиъ, кхоъ веара, яккхий вайн сага вац ца веара. Эцу суьйли, кхиберш хьан ловтар бацара теша, хӀума далур дацара теша, бо шайн цхьаъ лийли. ГӀойтар, цхьацца тӀемаш бира, дӀа а кхелхар, массеран а церан Дала гӀазот къобалдойла. Ну, есть ведь, есть реальные вещи. Иштта хӀума ду вай дан дийца дезаг, дан дезага. Кхин цхьа а хӀума дац. Цхьа а кхин вай дийца деза, нах Ӏехабан а ца беза, и вай ша верг а кхета веза. И ду вай индивидуализм боху. Каждый чеченец генерал, хӀей, нохчий. Вай каждый ву шуна. Цхьа Закаев вара вайна, хӀара, всё, Закаевс боху, ца боху. Вац. Закаев оцу вай хьалха болчарна юкъахь авторитетехь лелла вац. Цара уважать веш лелла вац. Цара цхьа чӀогӀа признавать веш, хьо хӀара ву хьуна боху, дӀакхайкхина вац. Дуккха а хӀумаш ду цигахь, хӀинца аса ваша дийцича ма юха а со. Цхьа питана деш, со цхьа чӀогӀа оьза оьшу. Аса дийцина кхийча сийрис хьажа, со сайн дешна тӀера юха а ца волуш шуна. Дерг долуш аса аьллий, цу тӀехь со лаьтташ ву шуна. Пока суна кхин аргумент суна гина йоцу дела. Аргумент гой, юха вер ву, ца гой аргумент, вер вац. ТӀаккха вай оьшург хӀун ду, вай индивидуалисташ ду, вайна некъ беза. ДӀагай, дӀадаха некъ. Кхин цхьаммо вай лело дезаш дац, вай гӀаьскхий дац. ГӀаьскхий бу управлять бан безаш цхьаммо. ГӀаьскхаша, давай, собирайся, у тебя мобилизация, пошёл воевать дальше. Всё, я пойду воевать. ДӀавоьду, всё, он не соображает, хӀунда воьду ша? ХӀун пайда хуьлу цунна? Цхьа а пайда хуьлуш ма бац, Путин миллиардер волуш, дальше миллиардаш цуьнан хилар бен. Всё, кхин цхьа а хӀума дац цунна хуьлуш. Он идёт, погибает. Нохчий иштта бац. Нохчичун некъ беза охьабиллина. Вот и некъ а Джохаран некъ бу. Кхидерг дуккха а вайн обманкаш ю кхузахь. Джохаран а бац и некъ, вай нохчийн къоман некъ бу и. Джохаран юххехь уггар вай тоьлла болу къонахий, хьекъал долу нах. Джохар советский армехь служить деш офицер волчу хенахь, вай Нохчийчохь патриоташ болуш, чу а буьйхкуш, байа а бойуш, расстреливать а беш, лелла лаьтташ костяк яра вай. Советский уггар луьрачу хенахь. А Дудаев хьавеача хенахь, так, хӀара вай кхетамехь ву, он принял их позицию. Они сказали: «Всё, Джохар, дӀагӀо, лидерский способность яра Джохаран». Кхетам бар, шадерг дар, сказали: «Полный вперёд! ДӀаяхийта, Джохар, тхо тӀаьхьахӀиттина вай». Как один бала белар цунна юххе хӀиттина. Джохар ша велар. Вот дорога, которая заплачена, огромная цена. Всё, кхин бац некъ. Кхин бац, оха дуьнен чохь вай считаться ца дича ца довла. Вай тахана арадойтучу хенахь, хӀинца араволу со, со араваьллачу хенахь, хьоькхуш, могӀа болуш, дохуш, ло а долуш. Со иштта аравоккху, футболка ю вай, иштта со ара а волу, со волу. Дала гӀо дийр ду суна. Дала соьга, Дала ларъеш ма вуй со, со Делан шен дуьхьа цӀена саг ву, со вон болх беш вац со. Суна тӀе ло догӀур ду, со шеллур ву, со цомгуш хир ву, вала мега. Кхетий шу, надо учитывать, окху эрара араваьллачул обстановку вай учитывать ян езаш ю иза. Кхетий шу, арахь догӀу, догӀу, да, со бусалба саг ву, со Делах тешаш саг ву, ну соьга Дала куртка йоху, коьрта куй тилла ма боху соьга, шарф ехка ма боху соьга. И ма ду вай боху. Кхетий шу? Цундела мы должны просто некъ дӀагайта беза. Некъ и цхьаъ бу. Чеченская Республика Ичкерия, демократическое, правовое, правовое боху, низам тӀехь ду боху ду иза. Президент вала, милла вала, цунна кхел еш ялахь, кхел еш ю боху ду иза. Всё, другого варианта нет. Оцу тӀехь дӀадаха дезаш ду вай. Кхин выход яц. Вай Саудовский Арави дӀагӀерта, Египте дӀагӀерта, Турци дӀагӀерта. Вайн цхьа а интерес вац. А цу Америкиций, цу Англиций, цу Дудаевс, Абдурахман Авторханов бохуш вай цхьа профессор ву-кх, вара-кх, Дала гечдойла цунна. Дала декъал войла иза. Цу наха дӀатийсина мазнаш бу вай. Вай дика вес авторитет ю, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь вай чӀогӀа подорвать йина и авторитет. Вай предательш бойла вайн юкъера. Вайн юкъера. Нах. Вай и маз, вай дика пока положение йолчу оцу Западица, оцу Америкица, оцу Англица, Европица, вай маз болчу, вай территориально ма ду Европа. Мы входим географически в Европу. Евросоюз юкъа хила дезаш ду вай по закону. Самая высокая гора в Европе — это Эльбрус, вай Кавказский лаьмнаш ду уьш. А кхара Монблан олу, но это не так. Монблан — это вторая в Европе. Ну, кхара вай Европа дац бохуш дӀатоьттуш ду, потому что не хотят с нами иметь дело. Вай добиться дан дезаш ду. Смотрите, 420 тысяч нохчи ву Европе. Вай хьалкхуьуш кегий нах бу. Оцу кегийчу нахана массо а метташ хаьа. Вай шадерш бусалба ду, юха а тӀаккха а боху шуна ас, бусалба ду, суна цхьацца дуьйцу кхара. Ложь, обман суна дуьйцуш дерг. Со вац бусалбачу нахана, я нохчочу нахана дуьхьал. Со выход каре гӀерташ ву. Выход я вижу только один, это не мой выход. Вай уггар хьекъал долу, лучшие умы мира гулла а белла, вайн хьабелла некъ бу иза. Охьабиллина, всё. И это единственный выход из ситуации для каждого из нас, где каждый чеченец будет генерал, будет источником власти. Вай хӀораммо кхорш хир бу и, вай кхош тош хир бу и кхаж. Никто, какая-то группа Саудовский Аравиях тюрьма чохь воллаг, Египтехь цхьанна Ӏаш волу цхьана хӀун аьлла дина, шайх Ибн хӀун аьлла динарг, цхьа мин аьлла динарг. Нет! Это религиозная тема. Пускай занимаются религиозной. Докс и имарат кхайкхеш, и деш. Он это делает для того, чтобы оказывать сопротивление, цхьаъ вийна гӀазкхий ве. Вай нохчийчун тӀера и таӀзар дӀадаккха. ХӀинца со кхетамехь, иштта го-кх суна иза. Кхетий шу? Вай суьйрашна гӀо дан дахара, суьйраш вай предать дира, ма-дарра дуьйцу вай. Дагестанерчара вай предать дира. ТӀаккха вай уьш предать ма дина, вайн чу тӀом беара, страшно инзаре геноцид йира вайн тӀехь. ТӀаккха цара подумали, давай тӀаккха хӀоккхул шорта вай поддерживать беш нах бу, цаьрга бойту вай тӀом, нохчийн къоман жима садоӀийта вай. Аьлла, и тӀом переместить бира на территорию России, Дагестан, кхечанхьа, кхечанхьа. ТӀаккха это совсем другая история. Иза гӀаскхашна дуьхьал леташ, гӀаскхашна цхьаъ вийна, цхьаъ зен дина, гӀаскхашна зен деш вара иза. Всё, это его работа, он солдат, он воин. Шен болх дӀабаьхьна цо. АллахӀа гӀазот къобалдойла церан массеран а. Мы должны развиваться для созидания, для развития. И у нас такая колоссальная возможность. Цхьанне йоцуш, Дудаев волуш ца хилла йолу возможность ю вай. Цу хенахь вайна Дудаев волчу хенахь 10 шо, 15 шо, 20 шо хан езар яра, бераш дӀа а дахийтина, университеташ йохуьйтуш, кхечу школашкахь а дуьйшича, низам довзуьйтуш, правовой культура привязать еш цу нахана. Кхин а деш долу вай чкъор дуй? ХӀинца и уже хилла даьлла вай. Это свершившийся факт. У нас здесь молодёжь в огромном количестве. Вайна хӀинца уьш кегий бераш хета, вайна хуургаш дицделла. Вайна хуургаш дицделла аьлча, вайна хуург ца хуург хууш. Кегий нах ма бу вай чохь хьалакхуьуш, йоӀарий, кӀентарий. Бекъа а ца боькъуш, хьо йоӀ юй, хьо кӀант вуй, хӀун аьлла динарг, зудчуьнга хӀун аьлла динарг дан ца мегий бохуш. Зударий командирш хилла-кх вай. Турпалхой хилла-кх вай зударий, если оцу тӀе диллича. А вуьшта хьекъале тӀе диллича, дуккха а хьекъал долу зударий бу-кх вай, йоӀарий бу-кх вай, мехкарий бу-кх вай. И хӀумаш ца дуьйцуш, Цкъа тӀаьхьало хир йоцуш йолу, хьайнца хьайн йоӀ ца лаьа хьуна, цхьанна яхи, деша гӀита ца лаьа хьуна, Ӏовдал хуьлийла лаьа хьуна, цо Ӏовдал доьзал кхиийр бу хьуна, необразованный доьзал кхиийр бу хьуна цо. Хьуна и меги, ой, хьан бакъо ю-кх иза. Вай нохчий ма ду вай, вай бакъонаш ларйо вай вовшен. Хьай йоӀ, хьай ма яхийта деша. А вукхара дӀаяхийта, деша а дешийта, образование а хилийта, лара а еза, ша нохчи юй хаьа, ша хила ма еззара яхь йолуш, доьналла долуш нохчи йоӀ хир юй ша хууш, дӀаяхийта, лийшийта, развиваться дайта. Пусть развиваются. Вот к чему нам нужно идти, друзья. Вот к чему нам нужно идти, дац. И бу-кх вай бан безаш болу болх. Так. Комментариеш. Следующий президент США будет мулла, бу Асланбекс. Так, Аслан Лорс. А, и ури блокировать. А, во, во. ХӀун бахьана ду цига? Аслан Лорс. ДегӀар ду кху чохь, дойнаш ца дагӀар. Аслан, патик кхоллий, Адам, это твой канал? Нет, просто. Так, хьовсий вай, кху чохь хӀун ду? А вай уже хан дӀачекхйолуш, ну, цхьа жима Ӏа вай, йижарий, йижарий. Дудаев велла вац сан ваша, хьоьга хьан Къуръано боху, Делан некъа дӀакхелхинарг велла ма ала боху. Жигит, чекхдаьлла кхин тӀаккха. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Велла вац, декъала хилла ву кхин, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан массеран а. Нечаянно хӀоттийнера хьуна цо ури, юха верзалахь, юха воллахь, нечаянно дина хьуна цо иза. Давай мы будем управлять Россией, Аслан. Дера вай дийрам дара хьуна, вай барт хуьлура-кх, вай Дудаев волуш хенахь иштта цхьа гӀарчӀ дӀахӀиттина лаьтташ вай хуьлура-кх, валлахӀи, Россия хьалур ма яра вайга, оха Западо, оха миро, оцу Англино, Американо. ВаллахӀи, лур яра-кх. Цу Россия Ӏаш дуккха вай нах ма буй. Можно было бы, но это от нас зависит. Вайх доьзна ду и хӀума. Ассаламу алайкум, Азар. Ва алайкум ассалам. Женщины на работе учатся в Европе лучше, чем мужики. Только гуляют, дерутся, не хотят работать, сплетни и так далее. Йоккха проблема ю-кх, хьуна бакъдерг дийцахь, борз. Закаева, Тузика, я мила вара иза, Туктукаев, я Загаева хьакъ луш хила ца веза. Да, Мустан. ХӀинца хьовсийша, вайна хьабаккхийта. ХӀара цхьа блогерш бу хьабаккхийтина. Цхьаъ Турцехь вахийна, цхьа къамелаш деш Ӏий, важа кхуза, мичахь Европехь ву ша бохуш, цхьаъ лийла кхузахь. Кхин лийла, лийла, тӀап аьлла бай уьш. Не, просто кхин хӀумма дац, просто шен зрительшка, шен нахе гӀиллакх хила дезий. ХӀа, просто так дӀаволуш хилча. ХӀинца хьо дӀаволуш хилча, хьовсийша, шаьш цхьа бахьана хӀоьттина, сан йиш дӀааьлла йиш яц, сан дӀааьлла йиш яц шуна, сан цхьа бахьана ду, со дӀаволуш шуна, хӀара ду шуна, важа ду шуна аьлла дезий. Наплевательски и нах хьийза а бина, и нах корза а баьхна, и нах донгаз а баьхна, Тап аьлла, дӀабойла-кх. ХӀорш Делан дуьхьа шаьш чӀогӀа бусалба нах дӀакхелха, лата арабойла чӀогӀа нах бохуш берш, ши дош ца алалуш ма бац уьш, видео яьккхина, чукхосса видео йиш йоцуш ма бац. Раз пропали и нету их. Вот иштта Ӏехадо вай. А вай тӀаьхьа а хӀуьтту, о, цо иншааллахӀ элар, цо машаллахӀ элар, джазакаллаху хайру элар, де букъ элар бохуш дийла вай. Ну, это что такое? Ну, иштта мегаш ма дац, вай-м хьекъал долуш нохчий ма дай. Соьца бӀаьрзечунна гуш бу уьш аса, валлахӀи, ца со бӀаьрзе, эхь-м ца хета хьуна, и ма аса. Аслан, если что, я Марха, я фото поменяла, теперь я борз. А, понятно, Марха. Он рад, что... Так. Ава, генерал, хьуна хӀумма ца, генерал вац со. АллахӀ лардойла вай кеш Ӏазапнах, жоьжахатех, АллахӀ гечдойла бусалбанах. Амин, амин. Амин. Так. Ури, прости, брат, бой, Асланс. Ури, йоввал. Так. Короче, ас хӀинца Урин. ХӀинца карийр ву вайн. Аслан, тӀетоха я тӀера даккха доцуш хила дезарг дукха дуьйцург. Дела реза хуьлда, Хьамзат. Чеченские женщины — это сталь. Абсолютно, Асланбек. Да, Аслан, всё будет Ичкерия. А ваххабитам вслед за русским кораблём. Ваххабиташ, Адам Польский. Вай резко вай хӀума аьлча, цу юкъахь ма нормальный нах бу. Нормальный. Просто царна и проповедникаш, и информаци чукхуьйсуш берш бу вайн. Уьш дукха бац. И хьалабойла, и баламутить деш берш бу, гӀаскхашна тӀе болх беш хила мега уьш, турецкий спецслужбаш хила мега уьш, саудовский спец, ца хаьа суна. Но нохчийн интерес цара преследовать ца йой, это понятно. ХӀинца цара адам Ӏехадо, адам ледо, и хӀумаш дуьйцу. Но хӀинца и мода дӀайолуш ю. ХӀинца уже церан и вербовщикаш дац, цара уже и дуьйцуш дац. ТӀаккха потихоньку и дӀадер ду. Цундела массарна а вай аьлча, бехк боцучунна хьалало. Селхана цхьанний цхьаьзга лаьтташ хуьлу, тӀаккха делла хӀара-м доккха зулам ма ду, хӀара-м боккха кӀур ма бу олу, тӀаккха хийца лозга лаьтташ. Вай иштта кхета деза цу хӀуманна. Аса, если бы ты так поступил, из цец ваьлла хӀума дара, а тузик дича, как говорится, подлецу всё к лицу. Да, ну, и мег кху нахана дац, и мег, иншааллахӀ, машаллахӀ, цо аьлча, цо ву а шен тӀулг шийтта, и мегаш ю-кх, бусалбачу наха тӀулг шийтта, вообще боьрша саг, Нохчийчу боьрша сийра аьш биттар товш дац. Так, не наговаривайте на нохчой. В процентном соотношении умных женщин и мужчин одинаково. Но вот и кажется то, что кажется. БӀаьрзинаш дукха бӀаьржина вайн юкъе. БӀаьрзинаш дукха бӀаьрзина. Радикализм надо давить на корню. И какой радикализм может быть в ЕС? Радикализм яц вай юьйцург. Радикализм яц. Но, конечно, радикализм это вред. Это вред. А охьавайшан иштта балтаьча деш, вай ша волу кафир вуйр вуй, вай ша волу кафиран тӀом бан безий бохуш. И ша балтунаш ю. И ша шаьш кӀаддеш бац. ТӀом бан меттиг боцуш дийна дисина дац вай дийна диснарш. Вай санна тӀом бан меттиг болуший, декхар долуший, по-моему, цхьа а вац. Ну, вай дисний дийна, значит, ца бина вай, по силу разных обстоятельств. Цундела радикализм юьйцу вега, кафирши, а кафирш вуьйцург мила ву хаьий шуна? И Путину цӀенош лелайтар, Путин ву Патрушев ву, 99-й года. Москва, и Волгодонская, и Рязань, гучубойлар уьш, Буйнакская. ТӀаккха цхьанна араваьлла Европе вахана иза, Путин. ТӀаккха цуьнга хотту иштта, цӀенош лелгӀитан террористаш бу, чеченский след, там, чеченский терроризм, аьлла, цу хенахь дуьйцу даьккхинера цара. Журналисто хаьттачу хенахь. Иштта и цӀенош лелгӀитнарш беш и звери боху Путино. Если это даже звери, если это звери, это бешеные звери, боху. И цо хӀун боху дальше ладогӀалаш. Он говорит, пачхьалкх ларалур долуш хьал дац, боху цо. Здесь нужно, пачхьалкх боху ду, армия, полиция, ФСБ, уьш ларалуш бац цу бешеный зверьшца царна. Террористаш бен буй уьш? А чё победить террористов? Отдельный кучка ю-кх, хӀун проблема? Он говорит, это вызов всему народу России, боху цо. Цу народ тӀе дӀалечкъар иза. Арми ю цуьнан, спецслужбаш ю цуьнан, шадерг а ду цуьнан, и всё равно полици къоман тӀе дӀалечкъаш ву. Так вот, и кафиры бохуш ву, и кафиршна тӀетухуш верг вуй, и Путине ФСБ программа еш ву иза. Вайца тӀом беш берш я кафирш бац, я иудейш бац, я кхидолу диннаш бац, бац. Бац, вайца гӀаскхаш бу тӀом беш. 400 шарахь вай дойуш берш гӀаскхий бу. И как только мы говорим кафирш олий вай, вай гӀаскхий дӀалачкъош ву цу кафирша. Миллиард волу адам юкъахь, миллиард, 5,5 миллиард накъа юкъа дӀалачкъош бу вай и гӀаскхий. Иза деш ша шена зе ду нохчичо. И къамел дан волавеллачу хенахь. Кафирш Ӏадбита. Ӏадбита кафирший, мафирший, хӀун аьлла динарший, кифирший бита. ГӀаскхий ю, ФСБ ю, шаьш нах далахь боху ас юха а, суна бехк ма билла иштта ас аларна, суна кафирш а ца буьйцуш, суна ваххабисташ а ца буьйцуш, ФСБ йийца боху ас. ФСБ Лубянки йийца. Ваххабист олий, ша верг ваххабистан тӀе а ма татта, дукха дагӀаш. Ша верг кафир вара аьлла, кафиран тӀе а ма татта. ФСБ ю, Лубянка ю, Путин Патрушев ву, директор УФСБ по Чеченской Республике, главарь банды УФСБ Игорь Кочнев ву, цул хьалха хилларг Игорь Хвостиков ву, уьш бу вай мостагӀий. Уьш ала, и ала, цхьа жиммал страшно ду бакъдерг дийцича. ФСБ, ну, кортош тӀера дӀаоьгӀийта, гергарчу нехан а оьгӀийта, и буьйцучун а оьгӀийта. Уьш ала ца баьхьа. Цундела кафирший цхьа безопасный долу хӀума ду, уьш дуьйцу дац. ФСБ ю, банд армия России ю, ФСИН ю России, полиция России ю, уьш бийца беза. Но самый главный наша банда ФСБ ю. Вот уьш бийца, Бортников вийца, Бортников вийца, террорист Патрушев вийца, террорист Путин вийца. Шаьш хӀунда деш далахь, дацахь а тӀе, шу деш де аша провокацию, шу гӀаскхашна гӀо деш ду, аша уьш дуьйцучу хенахь. И хӀума хьо объяснить дан вай, шаьш цхьаъ шу хьа а боху вай, кхузахь кхаьрца договор дой, бусалба саго деш долу договор дой, любой саго деш долу договор. Аша тхо тӀелаца, оха аша бохург дийр ду оха, шу низам оха ларйийр ду оха, хьа бой, ваша кафир шер, ваша ру цхьаъ кху чохь язъеш, аш хӀинца, цхьаъ шер уьш шам, хӀун аьлла дина шер уьш шам бохуш. Да вай тӀаккха, а гӀаскхашка ала иза. ГӀаскхий бийца а ца буьйцу, кафирш буьйцу кхара. Кафирш. Путине программа ю кхара дӀавуш ерг. Кхетахь ца кхетахь боху ас. Кхетахь ца кхетахь боху ас. Кхетахь ца кхетахь боху. Бехк ма биллаш, аш иштта цхьа цума алар, валлахӀи, биллахӀи, иштта цхьа сай селло е, иштта цхьа хӀума олу ас, вуьшта, сай нохчийн къоман цхьанна нохчичун шу гӀаскхаш дацахь, шу цхьанница ву боху бан уьш арабевлла ма вац. Я шуьца дойнаш дан, я лууш, я цхьа желание йолуш, я цхьаннина вас я лууш ма вац со. ВаллахӀи, биллахӀи вац. Дела шен дуьхьа сайга цхьа хӀума меттах даккхалур дацара теша, жиммал гӀо лацалур дацара теша аьлла. Иштта охьавеана вара со. Вот, ош чу яьккхина, шныреш чу яьккхина, гӀаьскхи лайш чу яьккхина суна кху чу. ХӀорша цхьа хӀума заметить дина, оцу юкъа хилла Сулейман Гезмахмаев бохуш ву, кадыровец хилла ву и. Вооружённые силы ФСБ болх бина ву и. Это полк имени Ахмада Кадырова ю иза. Вооружённые силы ФСБ ю уьш. Цара цу чохь нах хьа а лийцина, 2017 года, 17-чу шарахь хьа а балийна, церан цигахь казнить бина цара нах цу чохь. Цо ца бина. Кхуй накъоста и шена гича хенахь, хӀорш цунах цецбойла, Дела хӀара инзаре страшно хӀума ду. Просто хьалийцина болу нах. И нах байа а бойуш, и нах байа а бойуш, церан паспорташ, церан кехаташ Сири дӀа а дохьуьйтуш, шайн ГРУ сотрудникаш царний ИГИЛ юкъе а боьлхуш. Кхетий шу цара лелийнарг? Ас хьалха дийцина кхин а, вайна кхин а гучудийр долуш хӀумаш ду уьш дуккха. Гучуделла уже, гучудаьлла архив, фабуле уголовного дела зафиксированный лаьтташ хӀумаш ду уьш. Иштта цо дуьйцу, как источник, цо дуккха а пайда бина цу Сулейман Гезмагомаевс. Кадыровец хилла ву и, иштта, цу юкъе хилла ву, но факт остаётся фактом. Цо и байам болу нах, и ша вега, и ша долу хӀума цо ма-дарра хьан гучудаьккхина, вай къомана гайтина цо, дуккха хӀума бай кечйина болу нах кӀелхьарбаьхна. ХӀинца кхузахь цхьацца язъеш цхьа хӀумаш ю кху чохь, Ӏарбойн нийкъаший, нохчийн байракхаший тешший, Дела вуйший, арабский маттахь нийкъаш язъеш. Цо боху, цу Сулейман Гезмагомаевс, ас источник шуна достоверно хилийта, специально ссылка еш ву-кх со шуна, сайн далил далош ву-кх со. Цо боху, хӀора Нохчийчохь, хӀора полици отделехь, хӀора районехь вай, Ӏаш шиъ-кхоъ мусор ю боху. Чуьра выезде боьлхуш а бац уьш, хӀума деш яц, иштта охьаховший, комментарий еш, иншааллах, машаллах, вай хӀун а динарг, са дийнаш дут, мы щас победим, иза бохуш, молодёжь ӀийгӀа а еш, уьш гучуйохуш дийлаш, иштта цхьа хӀумаш ю. Иштта цхьа нах чу а буьйлуш, кхаьрца цхьа хӀумаш язйо кху чохь. Цундела, кхаьра яздеш долу хӀумаш ягӀий, кхаьра арабский нийкъаш ягӀий, кхаьра хӀиттеш йолу ичкерийский, вай байракхаш цаьрегӀа ма теша, ма тешалаш. ХӀорш, кхана ла вай цӀа ма даьккхинехь, вай жоп доьхур долуш нах бу хӀорш. Иштта хӀума ду. Уьш цхьаццерш, Кадыровна дуьхьал хуьлу шуна, иштта цхьацца хӀумаш юй, ФСБ-ца а хуьлу уьш, завгаевскинаш бу. ХӀинца Закаевн гондахь гулбуш завгаевскинаш бу. Вот ишттанаш а бу, дукха бохкур бу вай, кхета дезаш ду хӀуманах, разобраться дан дезаш ду вай. Хьайна ца лаам со а ма теша, это сугубо твоё личное дело дац. Но шу шайн внимательно хьовш дуй кхийтар со, сразу реагировать чӀогӀа до аша бакъдерг дийца доладелча, хӀунда аьлча шу ша болу аьшпаший, шу ша долу зуламий оха догӀеш ду, догӀийра а ду, жоп доьхур ду, нохчий цӀий Ӏанийна мел волчуьнгара, Дала мукъалахь, бехк боцуш нохчий цӀий Ӏанийнарг. Мегар ду, оцу тӀехь сайн стрим дӀаерзайо аша, вежарий, йижарий. Шу буьйса декъала йойла. Шу Дала, нохчийн къоман а Дала вай массеран а аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Буьйса декъала йойла. Оцу тӀехь дӀаерзайо аса тӀехь сайн стрим, шу пурбанца. Кхуза зависнуть там дисахь хетара. Вот так вот. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.